Ansuf yes-wen ɣer tedwilt-agi tamaynut n Awal-nwen di Taddart TV. Ass-agi ad nawi ameslay ɣef addal, ddabex n uḍar, anda ad nawi ameslay ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel, terbaɛt n la JSK. Ass-agi awal ad idewwer ɣef liḥala n terbaɛt-nneɣ i nwala ussan-agi ineggura ur nessefraḥ ara. Yid-neɣ srid si Philadelphie, Mass Jugurta Sɛidun, d aselway n l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK di tmurt n les États-Unis. Yid-neɣ Yusef Merzuq si tmurt n Lkanada, d aselway n l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, justement di tmurt-agi n Lkanada. Yid-neɣ daɣen Rachid Cherfi si tmurt n Fransa, c'est un membre fondateur n l'Amicale des Supporters Internationaux, les supporters de la JSK. Daɣen Mass Xlifa Ḥdadi d imferreǧ i yettabaɛen mliḥ mliḥ tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel. Ussan ineggura, tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n la JSK, tebda tilɣuɣa n 2021, 2022, anda d-nwala ur d-yewwi ara igmuḍen igerrzen. Jusqu'à présent, il y a eu quatre matchs nuls, mačči d ayen yessefraḥen i merra. Donc, Mass Rachid Cherfi, ad nebdu yis-k, azul fell-ak tikkelt tis snat. Azul fell-ak a Xlifa, azul i inebgawen-nneɣ s umata. Tanemmirt-nwen i ten-nebga wass-a. Ok. Mass Yusef Merzuq, azul fell-ak. Ansuf yes-k. Azul fell-ak a Ferḥat. Azul fell-awen. Tamezwarut ad tiliḍ yid-neɣ waqila. Tikkelt tamezwarut ara iliɣ yid-wen, s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt i yi-d-iɛerḍen ɣer tedwilt-agi-inek. Tanemmirt tameqqrant, azul fell-awen akk imeddukal-nneɣ daɣen i d-yusan, inebgawen-nneɣ n wass-a. Tanemmirt-ik. Jugurta Sɛidun, ansuf yes-k. Azul fell-ak. Azul Ferḥat, azul Xlifa, Dda Yusef, Dda Racid, wid akk yellan dagi. Tanemmirt imi ɣ-d-tefkiḍ tinubga ɣer tedwilt-agi. Xlifa Ḥdadi, tikkelt tis tlata d imferreǧ n terbaɛt n la JSK, d win iḥemmlen tarbaɛt-nneɣ. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Ferḥat, azul akk imeddukal-nneɣ akk yettabaɛen akk tadwilt-agi-inek a Ferḥat, u azul akk atmaten-iw akk yellan dinna. Tanemmirt-ik. Donc, akken i t-id-nenna, ad uɣaleɣ direct ar Rachid Cherfi, Mass Rachid Cherfi. Tarbaɛt n la JSK, akken i t-id-nenna di tazwara, elle a commencé le championnat d'Algérie. Quatre rencontres, quatre matchs nuls. Je pense que c'est un mauvais départ sur le plan technique. Amek twalaḍ tarbaɛt n la JSK di rebɛa les matchs-agi imezwura anda i d-yewwi igmuḍen ur yessefraḥen ara? Di tazwara, nezmer kan ad d-nini le championnat i commencé, anida i d-usan terbaɛt i d-iɛeddan f Crif Mellal, usan-d, yeɛni, usan-d, ur d-usin ara s nniya, ur d-usin ara s tezdeg, le résultat, il est là. Il est là, quatre rencontres, c'est une première en championnat catastrophique. Des débuts catastrophiques qu'on n'a jamais vus depuis la nuit du temps. À quatre matchs, quatre matchs nuls. Et avec des problèmes, avec ur txellṣeḍ ara wihin, ur txellṣeḍ ara wayi, d abrikuli. S lqedra Rebbi i d-wwin les matchs nuls. C'est-à-dire, il y a aucun fond, il y a aucun charme, il y a aucun foot. On dirait, je ne sais pas, d awal-nni kan d isem-nni n JSK i tesɛa leɛnaya. D isem-nni n JSK i yellan d match nul, tili, je ne sais pas, ad nwali leɛǧeb. Jugurta Sɛidun, kečč ad t-id-smektaɣ, kečč d aselway n l'Amicale Internationale, imferrǧen n terbaɛt n la JSK di tmurt n Lmarikan, i iqedcen aṭas, aṭas iseggasen iɛeddan i terbaɛt-nneɣ. Est-ce que tebɛeḍ timlilin-agi tineggura, fac ad nhedder, rebɛa-agi timlilin timezwura n tilɣuɣa? Amek twalaḍ, yeɛni, tarbaɛt-nneɣ? Est-ce que yella wacu, llant des facettes de jeu? Est-ce que yettban belli il y a un travail qui se fait, neɣ en dépit des résultats qui sont vraiment mauvais? Tazwara, bon, ayen i nettwali di terbaɛt aseggas-agi, même wid ahat les joueurs-nni yellan indi iɛben akken iwata, ama d Akrum, ama d wiyaḍ, mačči neɣsen, mais ulac diɣenna un travail, ulac, même aselway, même l'entraîneur, ulac. Tarbaɛt la JSK ur tesɛi ara l'entraîneur. Ma nɛedda ar wiyaḍ-nni, ma kinin des grands joueurs, am Ben Saḥa i d-wwin, neɣ Mḥerrak, neɣ nwala ara les grands joueurs, u nwala d acu nwala si le terrain, ulac ṛṛuḥ-nni i s-ileɛben i yindi, ulac un travail i yellan. Psychologiquement, nettwali belli zéro, le technique, ulac, ulac, rebɛa tmiyin, rebɛa nul, c'est catastrophe. Ayen akken yettxedmen di 3 ans iɛeddan, ayen akken yettxedmen, ihud. Donc, c'est le moment, ilaq ad nebded f yiwen ufus pour ad d-tsellek tarbaɛt-agi la JSK di tura axir, parce que sinon, c'est la catastrophe vers la fin de saison. Tanemmirt. Mass Yusef Merzuq, keččini d-iqqaren toujours ttwaliɣ-k tettḥewwiseḍ ɣef la JSK, tettḥewwiseḍ ɣef yigmuḍ n terbaɛt n la JSK. Pour l'instant, rebɛa les matchs nuls, ulac d acu nezmer ad d-nini. Amek yeɛni i tetbeɛeḍ tarbaɛt-nneɣ ar tura? Ad k-d-iniɣ, a gma-tneɣ Ferḥat, annect-agi mačči d ajdid. Nebna fell-as, ar ubrid-agi i tetteddu, ma tecfam asmi d-usan werbaɛ-agi jdiden. Après, Mass Crif Mellal akked la direction-ines, ufan JSK deg Tikjda. Ufan-ten-id avec une très bonne lancée, Mass Sṭembuli yusa-d, ixdem un début de stage, parce que ur t-ǧǧin ara ad ifak. Din i d-commencent les perturbations. Asmi d-leḥqen, rwin le groupe, déjà le stage n Tikjda ur ifuk ara, umbeɛd asmi ilaq ad ruḥen ar Alger, ur zmiren ara ad d-afen un terrain du niveau de la JSK, uɣalen-d ar Blida, apparemment, de toute façon, les perturbations, les problèmes commencent dinna. Amek i tebɣiḍ ad tesɛuḍ une équipe iǧehden, une équipe yeqwan, alors que ur tezmireḍ ara même pas ad d-tafeḍ un endroit anda tkemmel les stages-ines correctement. Donc, non seulement rẓan-tt, ur xdimen ara une bonne préparation de la saison-agi, ils ont encore perturbé l'équipe i yellan ilindi, l'équipe i yellan ilindi, ur nettuɣal ara tura ɣef le bilan i xedmen, xedmen un excellent bilan. Lukan i kemmlen akkenni, aseggas-agi, on va pas vivre ces situations pareilles. Donc, nekk ttwaliɣ-tt d la préparation, et tura, akka ussan-agi imezwura, i yewwin JSK ar wanda tetteddu. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Keččini, a Xlifa, neẓra belli tleɛbeḍ ddabex n uḍar di tlemẓi, asmi telliḍ d ilemẓi. Neẓra-k daɣen twalaḍ les matchs n la JSK am iferǧen akk iḥemmlen tarbaɛt-nneɣ di ddunit i merra. Amek twalaḍ tarbaɛt-nneɣ, timliliyin-agi timezwura, anda di tesmekta encore une fois, c'est des résultats akken qqaren décevants? Nekkini a Ferḥat, tamezwarut, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen encore une deuxième fois. Nekk a Ferḥat, tarbaɛt la JSK, walaɣ-tt, ma truḥ ar zdat, ulac, ur d-ttawi ara les résultats. Ad k-d-iniɣ acuɣer. Tella une équipe i ileɛben la Coupe de la CAF, lukan ǧǧan l'équipe-nni, tili ad tkemmel. Mais d acu, ulac l'entraîneur, l'entraîneur iruḥ, neɣ le préparateur physique ruḥen, ad d-awin wiya, peut-être ad qeɛden ciṭuḥ lḥala. Mais a Ferḥat, l'équipe-nni ileɛben la Coupe de la CAF, widak rẓan-ten akk. Donc, mi ara d-tawiḍ une équipe nniḍen, il n'est même pas préparé physiquement, ma tekcem le terrain, d ayen akken ciṭuḥ-nni kan, technique-nni kan i sɛan, d aya, mais le technique-nni ula i sen-d-yexdem. Ma ur tesɛiḍ ara le physique sur le terrain, d-teɣliḍ avec une équipe ileɛben physique, tleɛb le physique, ur tettaṭṭafeḍ ara ula 20 minutes. Ad k-tɛemmer, ad k-taččar. Tfehmeḍ? Donc, nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ, l'équipe-agi ur tettaweḍ, ma d taggara yeqqimen akkagi ara ileɛben akka tura, icfu-k-id ad nlɛeb ɣef uṣubbu. Ad yesser Rebbi kan d aya. Ma akkagi ad tkemmel. Parce que walaɣ le match-nni, le dernier match-nni du championnat, ad k-d-iniɣ sincèrement, lukan mačči d le joueur-nni, le 4-nni d-wwin le Malien-nni, tili wellah lɛaḍim ad nexser waḥed 3 neɣ 4. Grâce, d netta i iṣuvin, d netta i ikesren taswiɛt. Mais a Xlifa, justement, parce que akken qqaren pour apporter des piments au débat akken qqaren, aṭas i k-yennan tarbaɛt la JSK am yal aseggas ur tbeddu ara akken ilaq. D acu i yeǧǧan keččini ad d-tiniḍ belli aseggas-agi, ça sera pas pareil. Par exemple, c'est le début qui y a eu des résultats akken qqaren diri-ten, mais ar zdat yezmer lḥal ad d-tuɣal. Parce que le début de saison est toujours compliqué. Mais acu k-yeǧǧan keččini ur tessarameḍ ara ayen ilhan? Tamezwarut, ur ruḥen ara dans les bonnes bases, tfehmeḍ? Xaṭer, bac ad tebnuḍ lḥaǧa, ilaq ad tebnuḍ deg lsas. Ilaq ad tebnuḍ deg lsas. Sur le plan technique, ad nehder, bien sûr. Ma ur tesɛiḍ ara les bonnes bases, ama quel que soit, ama daxel l'équipe, ama deg la direction, ama deg kullec, kullec, tfehmeḍ? Dinna ur yettili ara le sérieux, anda ulac ḥedd le sérieux, ulac la discipline, a Ferḥat, ur tezmireḍ ara ad taẓeḍ ar zdat. Mkul yiwen, tura, nekk ad k-d-iniɣ kan tura, acu ara yeḍrun deg l'équipe, ad yili un conflit ameqqran, ad k-d-iniɣ acuɣer. Xaṭer, ma twaliḍ les joueurs n 300 millions, umbeɛd, l'âge-ines 36 ans, ad tafeḍ un jeune de 22 ans, ad tafeḍ winna yif-it le jeune n 22 ans, yif-it le gardien n 22 ans, winna yettaɣ 300 millions, le jeune n 22 ans, yettak-as 50 millions. C'est un exemple, hein. Donc, dinna ad yili ciṭuḥ lxilaf, ad yili lxilaf gar les joueurs. Même ɣef lleɛb diɣen. Même ɣef lleɛb, ad yili mliḥ, mliḥ lxilaf. Annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Amak, ça va créer des disparités akken qqaren di l'équipe, wa il perçoit tant, wa il perçoit tant, donc il y a akken qqaren des inégalités. Donc, ad nuɣal ɣer Rachid Cherfi. Rachid Cherfi, Mass Stambouli iruḥ. Mounir Dob ur yesɛi ara la licence, pardon, bac akken ad yeṭṭef l'équipe sur le terrain. Kamal Boudjenal, aṭas ur yeẓrin ara, justement, ttwaliɣ sɛan wid iheddren fell-as, atan il est en route vers le CRB. Il a officiellement quitté la JSK. Donc, c'est le préparateur physique. D acu yezmer ad d-yawi waya akk les départs-agi? D acu nezmer ad nerǧu si terbaɛt-nneɣ s wayagi? Ad d-rnuɣ daɣen, avant ad k-ǧǧeɣ ad d-répondiḍ, Mass l'entraîneur Swiyaḥ, neɣ isem-is akken, iruḥ à la Tunisie, yeqqim une semaine, yeǧǧa l'équipe weḥd-s, livrée à elle-même. Amek tettwaliḍ tarbaɛt ma tkemmel akkagi? Tura, nettu yiwet lḥaǧa, Ferḥat, que la situation financière est catastrophique. Les comptes, ils sont bloqués. Les salaires des joueurs, ulac tadrimt. Donc, imi ulac tadrimt, amek i tebɣiḍ l'entraîneur ad yeqqim? C'est-à-dire, il n'y a pas cette discipline, i d-yenna Khalifa, je suis d'accord avec lui, cette discipline. Xaṭer ma tettwaxellṣeḍ, d axeddam i telliḍ tettwaxellṣeḍ, tu vas respecter les règles. Ma tina à peu près kan ad truḥ kan akka d iɛewwiqen. Ad truḥ d iɛewwiqen, déjà, yella wagur n les impôts 2013 i d-yeffɣen 10 imelyaren, teslam yes, d'amende, c'est parce que ur xellṣen ara, donc teffeɣ-d 10 imelyaren ilaq ad txellṣeḍ. Plus les comptes, ils sont bloqués. Ad llin un autre compte, ils n'ont pas le droit parce qu'il y a deux registres de commerce. Donc, ḥaca aɛewwiq ar wayeḍ, aɛewwiq ar wayeḍ, donc automatiquement, ça se répercute sur le technique, sur les joueurs, sur les entraîneurs, sur tout l'encadrement. C'est-à-dire, ur ileḥḥu wayra. D idrimen i yesselḥayen tarbaɛt. Axaṭer, am akken i yella Mass Crif Mellal, il a géré intelligemment avec toutes les crises, c'est-à-dire qu'on a connues à l'époque, parce que c'est pire que tura, Ferhat. Parce qu'à l'époque, tout est verrouillé. Le Covid, les restrictions, les confinements. Deg wakken-nni, Crif, il a réussi à donner des primes, à soulager quand même Aynat, et puis, la masse salariale. La masse salariale, ur meqqret ara am akken i meqqret tura. Yiwen am Duxa, ad s-tefkeḍ tant de 280 millions. Ah, mais tu vas où avec, c'est-à-dire, ils sont en train d'assassiner la JSK. Qqimen-as-d iẓuran-nni kan i JSK. Ils sont en train de la couler. Amek i tebɣiḍ ad ilin les résultats? Ulac, il y a aucun sérieux. Belqasi, ad yeɛfu Rebbi fell-as, d lhiba, d tirugza, d irgazen n nnif d lḥerma i yeṭṭfen JSK à l'époque. Avec le manque de moyens, mais ils ont réussi à avoir le respect, la discipline et les résultats. Donc, c'est ce qui est contrairement à tura, les putschistes, je ne sais pas, je me demande qu'est-ce qu'ils sont venus faire à la JSK. Ils rendent pas service i JSK. Mazal ad nuɣal ar les autres dossiers, umbeɛd ma nestaf, ad d-nini aṭas n leḥwayeǧ. Iqerḥ-aɣ wul. C'est trop. Ok. Tanemmirt-ik. Jugurtha, sliɣ-d tenniḍ-d Lina Ben Saḥa, Duxa, et cetera. Pardon. Aṭas i d-iqqaren belli tarbaɛt la JSK aseggas iɛeddan xuṣṣen-as des éléments d'expérience, de grands joueurs d'expérience. Xas aluma mačči akk l'équipe, mais ilha ad s-d-ternuḍ sin neɣ tlata. Je sais pas moi, am Ben Saḥa, neɣ wi, mačči akka i tettwaliḍ keččini? Nekk akken ur ttwaliɣ ara annect-agi. D'ailleurs, Mass Mellal yenna-t-id, nekkni ilaq ad nawi sin neɣ tlata les éléments yesɛan l'expérience bac akken ad ncomposer l'équipe, bac akken ad nesseqdec gar l'expérience d la jeunesse. Crif Mellal mi d-ihḍer ɣef annect-nni, d ṣṣeḥ, yenna-k deux joueurs. Oui, mais il faut diɣen ma d-tawiḍ des joueurs, ilaq ad d-tawiḍ des joueurs yellan disciplinés, des joueurs i ɣef tettekleḍ. Yiwen am Ben Saḥa, ẓran-t d acu d ajoueur-nni, ẓran-t, il n'est pas discipliné. Ad d-tawiḍ des joueurs i ɣef tettekleḍ di le terrain. Umbeɛd ma tid gar-asen, smis, ad leɛben akken, c'est normal, ilaq. Mais diɣen ilaq ad twaliḍ belli di la JSK tura, di la JSK tura, nɣan diɣen imecṭaḥ-nni, nɣan les catégories nniḍen. Ulac. Ulac kra, imecṭaḥ-nni uɣalen ur xeddmen ara. Acḥal iruḥen di les espoirs-nni, aṭas i iruḥen da nniḍen, di les juniors, ruḥen da nniḍen. Donc, tura ma nettkel kan ad d-nettawi, akka d-tenniḍ akka, ad d-ttawin des joueurs berra à l'extérieur, l'école n la JSK, neɣ arraw n la région, ur leɛben ara, tinna c'est catastrophe. Nwala akk d acu i yeḍran ussan iɛeddan, ma twalaḍ yiwen am Uqasi, un grand joueur Uqasi, ixdem des saisons i iɛeddan, vraiment c'est magnifique. Umbeɛd ad wayen ad tcemmiten deg-s bac ad t-ikartin. La même chose i xedmen, la même chose i xedmen i Karrum, Ahmed Karrum. Wiyaḍ akk, wiyaḍ akk, donc wigi ruḥen-d bac ad rẓen tarbaɛt. Ur d-ruḥen ara. Sɛan des intérêts. Illa am zik, tuɣal teqsiṭ-nni n zik, anda des gens ad ttrekrutin des joueurs, anda des gens ad décidin ɣef les joueurs, anda des gens ad uɣalen ad décidin même ɣef la composition d'équipe daxel la JSK. Annect-agi vraiment c'est grave, c'est grave. Ma twaliḍ indi, ma nwaliḍ indi, smis, les tribunes officielles, des familles, des igerdan, des robes kabyles, et cetera. Aseggas-agi, ruḥ ad twaliḍ, xdem la comparaison, yiwen wali tanugla n les tribunes officielles, ma mačči d ibagaren, ma mačči d imwasen i d-yuɣalen zman. Donc, vraiment, c'est catastrophe. Merci. Mačči d ayen yessefraḥen akken qqaren, ad nwali belli tarbaɛt n la JSK, elle est squattée par la rue. Mais awufan, ilaq kul yiwen ad s-nefk lḥeqq-is akken qqar. Keččini a Yusef Merzuq, d aselway n l'Amicale Internationale des Supporters n la JSK dagi di tmurt n Lkanada. Aṭas i k-iqqaren di les supporters, aql-iken ad tesperturbim l'équipe. Acu sen-tiniḍ? Parce que ameslay-agi yuɣal-d aṭas tikkal taggara-agi, mi nruḥ ad nehder ɣef terbaɛt neɣ terbaɛt n la JSK, ad d-nini ayen iḍerrun, ad k-inin ad tesperturbim l'équipe. Que ça soit l'Amicale, que ça soit le comité des supporters, que ça soit les supporters, kan akka i d-ixedmen la vidéo di Facebook, acu ad sen-terriḍ keččini? Ad k-d-iniɣ, d acu ad sen-iniɣ i wagi? Ad sen-iniɣ ad xeẓren kan le terrain, ad ẓren anwa i yettperturbin l'équipe, anwa i yettperturbin l'équipe. Nekkni, en tant que supporter n la JSK, nettuɣal ara tura, je vais pas nommer akk les actions i nexdem l'année passée. Nedda d la JSK, nessaweḍ-itt anda i ilaq ad taweḍ, tewweḍ s lebɛed la Coupe d'Afrique. Donc, on l'a aidé dans toutes ses démarches. Nella yid-s, la JSK. Ur nelli wala d quelqu'un d'autre, neɣ avec d'autres personnes. Tura wigi ass-agi qqaren-ak tperturbim la JSK. C'est à base de quoi ara k-d-yini yiwen tperturbim la JSK? La JSK, wid tt-iperturbin banen. D wid i d-yusan promin les chèques à blanc, puis qqaren ulac idrimen. D wid i d-yusan ad ak nekkni ad d-nawi d'excellents joueurs, umbeɛd neẓra atan xedmen quatre matchs nuls. Anda-ten les excellents joueurs-agi? Mais on voit pas qui a perturbé l'équipe. Usan-d, nniɣ-ak-id, usan-d en plein stage, ḥebsen-ten, perturbin-ten, promin ad lansin zeɛma le centre de formation, ad lansin le terrain, ad d-awin ad d-awin idrimen, ad d-awin d'autres personnes ara ifinansin daɣen, mais annect-agi, mais c'est juste d lehdur, ur neẓri ara un projet clair et net. Ur neẓri ara une orientation de la direction-agi actuelle. Anda-tt l'orientation-agi? Qqaren-ak l'entraîneur serrḥen-as iruḥ ar tmeɣra n mmi-s, à une semaine, iruḥ le 19, netta leɛben le 27, quand même, amek tu acceptes? Ça veut dire il y a une volonté de briser l'équipe. Tella, bɣan, usan-d, alors que la direction iɛeddan tebna-d une équipe. Nenna-t-id déjà, mazal-it-id. On a gagné une équipe excellente l'année passée, la saison iɛeddan. I wacu ad tt-terẓeḍ? D wid i yerẓan l'équipe. On aurait pu aller beaucoup plus loin cette année. Yerna avec moins d'efforts, avec moins de soutien financier. On était vraiment bien parti. Rebḥen-d aseggas-agi, ad k-d-iniɣ, par rapport i yidrimen i d-ikecmen l'année passée neɣ ara d-ikecmen, normalement, ad nehder ass-agi, ad neqqar belli les joueurs ur ttwaxellṣen ara, neɣ ur zmiren ad xellṣen un billet d'avion, neɣ ur zmiren ad ruḥen ar telle ou telle compétition, neɣ ad xellṣen un centre. C'est pas vrai, parce qu'il y a des rentes, parce qu'il y a quand même texdem beaucoup d'efforts. Donc, aseggas-agi, ma yella wi tt-yerẓan, d wigi i yellan akka ar la tête-nsen. Ar ljiha, mačči d nekkni, mačči d les supporters, mačči d l'Amicale, mačči d kunwi da. Tanemmirt-ik, a Yusef Merzuq. Asteqsi-agi yusa-d axaṭer aṭas i n-d-, bon, mačči aṭas i n-d-yennan, seg wigad yetabaɛen tarbaɛt-agi i iḥekmen tarbaɛt n la JSK tura kan, i yeqqaren ǧǧet-aneɣ ad nexdem. Nekkni nenna-yasen tarbaɛt-nneɣ d tarbaɛt i nḥemmel, ad telḥu akken iwata lḥal. Kul nwala belli ad d-tawin igmuḍen igerrzen, neɣ le centre de formation-nni ɣef acu heddren, neɣ le chèque blanc-nni, nwala yella, nekkni ur d-nhedder ara ɣef terbaɛt-nneɣ, au contraire, ad nili yid-sen, u mazal ad nili deg l'équipe-agi alamma yekfa tilɣuɣa. Donc, ad sen-d-iniɣ kan tikkelt tis snat, nekkni tarbaɛt-nneɣ aql-aɣ yid-s jusqu'au bout. Mais alamma tuɣal daɣen s arraw-is. Xlifa Ḥdadi, di tedwilt-nni iɛeddan i k-id-walaɣ anda d-tenniḍ akken, Mass Yarican yeffeɣ-d ak-yeqqar neḥwaǧ la société nationale. D'un autre côté, yenna-ak ad d-awiɣ un chèque à blanc. Tettwaliḍ ara, il y a une contradiction gar imeslayen-is? A Ferḥat, wagi ur d-iruḥ ara ad yexdem la JSK. Wagi iruḥ-d, wigi ruḥen-d ad rẓen, ruḥen-d ad meḍlen la JSK. Axaṭer lukan i d-ruḥen ad xedmen la JSK. Nniɣ-t-id ussan iɛeddan deg l'émission-nni n Kiki 5, ami leɛben le deuxième match-nni, le retour, la Coupe de la CAF, la Coupe d'Afrique-nni. Nniɣ-t-id, lukan ad ǧǧen, lukan ad rẓen, lukan ad ǧǧen l'équipe-agi ileɛben la Coupe d'Afrique, ad tkemmel akka deg le championnat, ad ruḥen ar zdat. Mais nniɣ-d ur cukkeɣ ara, axaṭer dès qu'ad yebdu le championnat, ad rẓen l'équipe-nni, ad d-skecmen widak-nni i d-wwin, ur nesɛi ara même pas, ils sont même pas préparés physiquement. Tfehmeḍ? Donc, dinna ara tettwaliḍ, umbeɛd le premier match, twaliḍ amek, yiwen ilɛeb 20 minutes, ajewwar n 300 millions ilɛeb 20 minutes, yeffeɣ-d, ajewwar yettaɣen 50, il est prêt physiquement, ur yelɛib ara, tfehmeḍ-iyi-d, ur yelɛib ara, donc wigi ruḥen-d ad rẓen la JSK, ur d-ruḥen ara ad xedmen i la JSK. Mass Yarican i k-yennan, wagi i k-yennan, yenna-ak ad d-awiɣ un chèque à blanc, wagi a Ferḥat, kulci d tikerkas. Ad k-d-iniɣ acuɣer, tout simplement, parce que ẓran belli la direction Chérif Mellal tewwi la Coupe de la Ligue, au même temps tewweḍ en finale la Coupe de la CAF. Donc, nuhni ǧeɛlen idrimen-nni ad d-ikecmen, ǧeɛlen ad ten-ṣerrfen nuhni, nuhni ad xedmen, ad débutin s yidrimen-nni, ara bdun. Fehmeḍ? Donc, kecmen-d ulac idrimen. La preuve, ad ten-kecmen 2 mois kan akkagi, ur sɛin ara idrimen. Ad k-yeqqar nekkini, ttṣerrifeɣ deg idrimen-iw, ulac wi d-iruḥen i yi-d-iɛawen. Ama d les actionnaires-nni yellan yid-s, les Dalton-nni yellan yid-s, ama d netta, ama tout simplement, JSK tura attan endettée. Atan tura JSK ttarran-tt endettée. Ulac win i d-yefkan idrimen. Izmer ad k-iniɣ wagi akka d-iruḥen akkagi, Yarican-agi akka d-iruḥen, iddem-d ciṭuḥ, iɛemmec ciṭuḥ les joueurs, iɛemmec, yefka-yasen les avances. C'est tout. Ayen nniḍen ulac. Ulac d idrimen. Ak-qqareɣ les comptes a Ferḥat bloquin, ulac win i d-iṣeddqen idrimen deg les actionnaires-nni. Fehmeḍ? Ulac win d-iṣeddqen idrimen. Donc wala t-yaɣen, d la JSK kan ara t-yaɣen, d le club, d les joueurs daxel, ad mperturbin wway-gar-asen a Ferḥat. Xaṭer ma teṭṭifeḍ ara les salaires-inek, wagi yefka-yas, keččini ur k-d-yefka ara, Tfehmeḍ? Parce que d annect-agi i yeḍran la JSK. Yiwen yefka-yas ses avances, wiyaḍ ils ont rien reçu. Tfehmeḍ? Aucun sou. Donc, d acu-nni ad d-yawin lemxalfa tameqqraḥat à la JSK, d acu-nni ara yekkulin la JSK, frère. Ma ulac idrimen, d acu-nni ara yekkulin la JSK. Yernu xas kecmen-d yidrimen, xas kecmen-d yidrimen, ad ten-ferqen gar les joueurs. Les joueurs, ajoueur i s-iɛeǧben, ad t-xellṣen, ajoueur ur ten-neɛǧib ara, ad t-ṭrinin. Wagi aql-i ḍemneɣ-k. La direction-agi ka yellan akkagi actuelle akka tura, tagi ka yellan illégale, pardon, tagi yellan illégale, aql-i henniɣ-ak-d, ur txeddem ara lxedma yeṣfan. Ata acu ara k-d-iniɣ a Ferḥat a gma nekkini. Racid Cerfi. Mass Racid Cerfi, Mass Yarican yenna-ak, fket-iyi cwiya lweqt i wakken ad xedmeɣ apruji-iw. D'un autre côté, ki yeqqar neḥwaǧ une société nationale. Est-ce que keččini, à titre de supporter de la JSK, ad s-tefkeḍ lweqt i l'équipe-agi ad texdem axeddim-is? Ur s-ttakeɣ ara lweqt parce que ils n'ont aucune sens de la responsabilité. Ur sɛin la lhiba, ur sɛin JSK deg idammen-nsen, ur sɛin taqbaylit deg wul-nsen, deg wulawen-nsen. Il y a pas, il y a rien de tout ça. Donc, ur yumineɣ ara. Nekkini walaɣ une émission sur TQ5. Anida i d-imeslay yiwen umeddakel, imeslay-d akka kan s yiwet l'émission, mačči ɣef JSK, mais tekcem-d JSK, axaṭer yečča-t-id wul-is, imeslay-d ɣef Malik Azlaf. Icaḍ-d umeslay ɣef Malik Azlaf. Atan akka ixdem, ur ɛlimeɣ ara d acu, mais a wi yufan, en tant que supporter, bɣiɣ ad ɛelmeɣ l'actionnaire-agi i yesselḥayen d amḍebber n JSK, c'est quoi son passé? D acu yexdem lɛebd-ayi? Il a quand même un passé, iṭuqqet-d umeslay, ur neɛlim ara d acu. Amek ad amneɣ ass-a, des gens comme ça, ils vont ramener de la sérénité, là, ils vont ramener quelque chose de la JSK. Ur yumineɣ ara. Même Yarican. Yarican kif kif. Yarican yusa-d avec son équipe d'incompétents, ama d Ǧaɛfar Ayt Mulud, ama d Azwaw, ama d tarbaɛt nniḍen. Mais c'est une équipe d'handicapés, de bras cassés. Ils ont tout sauf aselḥay la JSK, c'est pas rien. Win i tt-itucin, wallah qu'il va le payer très cher. Parce que, ma ur s-texdimeḍ ara i lxir i JSK, JSK ur k-tettarra ara lxir. Ad k-tṭeyyer. Mais c'est une question de temps. Parce que la JSK ne mérite pas ce sort. Ur yumineɣ ara amek ils ont payé, iḍebbalen, ils ont payé le gasoil n le bus. C'est tout. Donc, ɛerḍen-d l'équipe n Lmerruk. L'équipe n Lmerruk, comme à l'aller, d nutni i ixellṣen, d Lmerruk qui les ont invités. Donc, au retour, a sidi, la direction-ayi tajdidt, bɣan ad sbedden iman-nsen, xedmen un bon de commande à l'hôtel à Tizi Ouzou pour accueillir l'équipe du FAR. Eh ben, ttwaxellṣen ara iḍ-a. Il n'est pas payé l'hôtel-nni. C'est une honte. C'est une honte. Mais jamais, jamais teḍra akka deg yizmawen i nesɛa uqbel, am Crif Mellal, mmi-s laṣel, am Dda Lmulud Ɛibud, mmi-s laṣel, am Ɛaziz Xeyyal. Attends, jamais ad qeblen annect-a. Jamais yeḍra-d wannect-a, d scandale am wa. Mais tout ça, c'est la JSK. La JSK, c'est l'accueil. La JSK, c'est l'hospitalité. La JSK, c'est la culture. La JSK, d leqder. La JSK, c'est la paix. La JSK, c'est le jeu. Ulac akk annect-a. On a perdu tout ça. C'est-à-dire, nutni, usan-d, d la faute n Crif Mellal. Xedmen match nul, d la faute n Crif Mellal. Ils accusent tous, ana ulac-iten. Xedmet ihi. Xedmet ihi. Crif Mellal, il n'a jamais dit d la faute, jamais. Yufa-d akken i tella, il a assumé, icemmer ɣef ifassen-is, il a eu des résultats en peu de temps avec une équipe, ad sen-ibarek Rebbi, les vérins, d ijeǧǧigen, warrac-nni, d ijeǧǧigen. Sferḥen toute une région, ils ont ramené la paix, ils ont ramené de la joie, et à toute une région, sferḥen-aɣ-d, bɣan tura ad ɣ-kksen lferḥ-ayni, d lɛib. Nekkni, en tant que fervents supporters de cette équipe, on va pas se laisser faire. Walaɣ un live zgelli-nni, les pro-direction ayini. Mais il faut voir, ils m'ont bloqué parce que nniɣ-d ayen illan. D acu ssnen? D bloqué. Mais sliɣ leɛǧeb. Sliɣ-d leɛǧeb. C'est-à-dire l'identité-nni n JSK ur telli ara deg live-nni. Ur telli ara l'identité-nni. Déjà tella taɛrabt. Nekk, je suis allergique. Nekk, ad wen-t-id-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Je suis allergique. Quand je parle de JSK, je parle taqbaylit. Taqbaylit au fond de moi-même. C'est JSK, c'est nettɛic d idammen-nneɣ, d JSK, d JSK i ɣ-d-irebban. Deg wasmi nella d imecṭaḥ, nettruḥu s les camionnettes, on se déplace. On se déplace pour voir cette équipe. I nefreḥ. Aɣ-kksen akk annect-a. Mais comment la JSK peut descendre à ce niveau? Amek? D lekdeb. Donc, a wi yufan, les actionnaires-nni, walit kan Yarichen d acu-t, walit Malik Azlaf d acu-t, walit les autres d acu-ten, ils ont un passé douloureux, un passé catastrophique. C'est-à-dire, c'est pas des gens, normalement, ara yilin dans des associations, dans des clubs, dans des directions. C'est impossible. Donc, je laisse les supporters qui vont se poser des questions sur ces gens-là. D acu-ten? D acu-ten? Walit kan Muḥ Crif Ḥennaci, ad yeɛfu Rebbi fell-as, asmi yexdem, je l'ai publié d'ailleurs, asmi yexdem une procuration i Azwaw-nni, ad iruḥ ad d-issufeɣ le matériel à la douane, iruḥ idétourni-ten. Isem-is, Muḥ Crif Ḥennaci, ad yeɛfu Rebbi fell-as, il l'a viré. Tura yuɣal-d belli yuɣal-d. Azlaf, c'est pareil. Ayt Mulud, c'est pareil. Yesɛa des affaires de justice, yesɛa des affaires de corruption. Amek ad nefk JSK à des gens comme ça? Alors qu'on a vu une direction qui nous a donné de la joie, qui nous a donné des résultats. C'est un crime. Wallah, c'est un crime. Et ils vont le payer très cher. Nekk ad wen-t-id-iniɣ. Atan a Ferḥat, à peu près d ul-nneɣ kan i ɣ-d-iččan, mais nekkni, on est des hommes de paix, hein. Nekkni nḥemmel talwit, nḥemmel le club-nneɣ, nḥemmel tezdeg, nḥemmel lemqadra. A wi yufan, ad d-tuɣal JSK ar imawlan-is. D akken i nebɣa. Voilà. Yerna bɣiɣ ad d-rnuɣ tayeḍ. A Ferḥat, c'est très, très important. Ayen i sliɣ zgelli-nni, iɣaḍ-iyi lḥal. Comme quoi, les supporters de la diaspora, ils nous ont traités d iḥerkiyen, ils nous ont traités d arraw n Fransa, ils nous ont traités de tous les noms, am akken i tura, la diaspora, c'est-à-dire, nekkni, on manipule, ur ɛlimen ara belli que les grands supporters de la JSK qui sont à l'étranger, d ulawen-nsen i t-id-iččan, ǧǧan axeddim-nsen, deg ayen i walaɣ. Les braves supporters, ama di Lkanada, ama d Zugurta, atan isell-d, ama d Yusef, ǧǧan ccɣel-nsen, ccɣel n JSK. Ad d-inin wiyini, ils vont critiquer les supporters. Eh ben, kunwi ur tesɛim ara les supporters. Les vrais supporters, c'est nous. D irgazen n lḥerma i yellan deg tmurt, i yetmaten-nneɣ. Voilà, il faut pas généraliser. Ur tesɛim ara les supporters. Tanemmirt-ik a Racid, justement, i tefkiḍ tagnit ad d-rreɣ ɣef annect-agi, d la diaspora aseggas iɛeddan i yefkan afud i terbaɛt-nneɣ, i tt-iɛawnen, qui n'a pas hésité une seule seconde à apporter son soutien pour la JSK, que ce soit de la Coupe d'Afrique, que ce soit des championnats, en leur fournissant le matériel de musculation à travers l'Amicale des supporters de la JSK, que ce soit en payant les frais d'hôtel à partir des étapes n yellan après les quarts de finale, la diaspora i yezzuzlen ad tɛawen terbaɛt-nneɣ, u mazal ad tt-nɛawen, madam nekkni nḥemmel tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Acu Yugurta tura i d-ihḍer Mass Racid Cerfi ɣef Malik Azlaf, d'ailleurs, iḍelli nwala-t akk yeffeɣ-d encore une fois dans une nouvelle sortie, anda i k-yenna tout va bien, madame la marquise, la JSK attan tleḥḥu akken iwata lḥal, aql-aneɣ ad nettṣerrif, la dernière fois nessufeɣ-d le chèque 900 millions, yiwet tikkelt 700 millions, lḥaṣul, ǧeɛleḍ mačči d ayen akk nsell, ana ihedder ɣef terbaɛt nniḍen. Acu s-terriḍ i Malik Azlaf ɣef imeslayen-nni i d-yessufeɣ iḍelli? Netta, nutni heddren akka, akken i d-yenna kan Dda Racid, ilaq ad ffren ayen i xedmen. Ini-asen ihi, ad fken les bilans-nsen di 2010, ama 2017 avant d-ikcem, anda yella le bilan. Wigi ruḥen-d, bac ad ffren ayen i xedmen. Ruḥen-d bac ad, parce que lukan zeɛma la JSK s-ixedmen akka bilan, les bilans-nsen akk gerrzen akk. Ttuɣalen ara. Lukan sɛan les bilans gerrzen, ur serwten ara di terbaɛt la JSK, ur ttuɣalen ara. Uɣalen-d bac ad ffren i wesxen-nni i xedmen akken. Donc, c'est normal ad k-iniɣ, mazal ara yeskiddib, azlaf mazal. Mazal ara yeskiddib, tagi d tafellaḥt-is, nessen-it, d yekteb kan i yeskiddib. Ad ikellex ɣef iman-is, mais ad d-yas wass, les supporters de la JSK ad wayin, wigi k-iqqaren akka la diaspora, neɣ les supporters ad wayin ur k-ḥemmlen tarbaɛt la JSK. Non, aql-aɣ akked la JSK, nḥemmel tarbaɛt la JSK. Ini-asen i wass-agi, ihi, wigi la direction yellan tura actuellement, ini-asen ihi ad ruḥen ar tudrin am widak yellan zik, ini-asen ad ruḥen ar Bgayet, ar Bwira, ar tudrin, ar Tizi Wezzu, ini-asen ad ruḥen akk ar la Kabylie. Ur zmiren ara, ur zmiren ara ad ruḥen. Ruḥen ar Micli. Ha? Ruḥen ar Micli, xedmen-as-d l'accueil lɛali. Nwaya, la, mazal, nekkni, les supporters, les vrais supporters de la JSK, mazal deg uqerruy-nneɣ belli d la direction iɛeddan, i mazal-itt ara tqeddec. D'ailleurs, xedmen-as-d l'accueil annect-ilat, ama d Dda Lmulud Ɛibud, ama d Mellal, wiyaḍ nniɣ-as-d. Axaṭer tura, ass-agi, c'est grave, ma nwala yiwen, am Dda Lmulud, yeffeɣ kan akka, yeffeɣ kan akka, ruḥen, yeffeɣ kan akka terbaɛt la JSK. Nuɣal nekkni am akken ulac acu yellan, nsusem, am akken, vraiment, c'est grave, c'est grave. Lukan diɣen llan les supporters yid-sen, aql-aɣ ad neddu yid-sen. Nekkni ur d-nruḥ ara tant que d-nehḍer, tant qu'Amicale, tant que diaspora. N'est pas que, ur nenna ara aql-aɣ d, lukan ad d-tuɣal la direction nniḍen ay ixedmen ɣef la JSK, xas mačči d Mellal. L'essentiel ad d-tuɣal la direction ara ixedmen ɣef la JSK ad iruḥen s ṣṣfa. Ad nexdem yid-s. Pas de problème, ad nexdem yid-s. Ma d-nenna, nekkni mačči d l'Amicale n Mellal. Non, d l'Amicale n la JSK, l'Amicale ixeddmen ɣef la JSK. La direction-nni teɛǧeb-aɣ, texdem un travail magnifique, ama i teqbaylit, ama la formation, ama i les joueurs. Xemsa les joueurs i iruḥen ar terbaɛt taɣelnawt. Mi llan, anda llan les joueurs-nni? Xemsa les joueurs i iruḥen ar terbaɛt. Les joueurs-nni n les quartiers. Acimi ihi aseggas-agi wigi d-yewwi Mellal diɣen da, Ben Zayed i d-yewwi d winat? Acimi widak-nni wigi d-yewwi? Acimi ur susmen ara aseggas-agi les joueurs de quartier? Neɣ dayen, kksen-asen les joueurs de quartier. Truḥ la remarque-nni les joueurs de quartier, parce que xaṭer wid les joueurs-nni de quartier-agi indi wwḍen à la finale la Coupe d'Afrique, wwin la Ligue, classés di championnat, sferḥen tamurt n Leqbayel, sferḥen les supporters de la JSK, akken i d-yenna Rachid Cherfi, la diaspora, ddan yid-sen akk la Coupe d'Afrique, la Coupe d'Afrique akk tedda yid-sen, kmi tebda, xelleṣ des factures ar Cameroun, ar Bénin, à la Tunisie, matériel akk i d-tenniḍ akka, tella tiwizi-nni di tmurt, vraiment, même la communication, anda tella la communication la JSK? Tella kan la communication actuellement? Il y a pas de communication, zéro communication. Anda tella la radio-nni la JSK, anda akken yal supporter ad d-isawel, ad d-ifk ṛṛay-is akken yebɣa, ad d-ihder, anda tella la radio? Tura ad truḥ, tura ma d live ad xemmen nutni, ad truḥeḍ ad d-temmeslayeḍ, atan Dda Racid, ddunit-is akk d le combat, ama ɣef teqbaylit, ama ɣef la JSK, atan ad t-bloquer. Donc, mačči d la JSK, mačči d la JSK i nekreh, mais nebɣa wid ara ixemmen la JSK. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Jugurtha, ad d-uɣaleɣ yiwen umeslay-ik, ad nerr tajmilt tameqqrant i Yusef Ḥamani, d anaẓur ameqqran n waddal n tmurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer. Ur ntettu ara belli c'est un ancien champion d'Afrique, double champion d'Afrique. Ad s-nerr tajmilt tameqqrant, tameqqrant, i wakken justement ad d-awiɣ awal ɣef la direction n la JSK taqdimt, Mass Crif Mellal, d Mulud Ɛibud, d Ɛaziz Xeyyal, d Ɛacur Cellul i nwala ruḥen ar lǧanaza-agi, ils ont reçu un accueil très, très, très chaleureux. Voilà. I wakken ad d-uɣaleɣ kan s awal-ik. Mass Xlifa, Malik Azlaf yenna-yak, iṣurdiyen llan, centre de formation aql-aɣ ad t-nxeddem. Plutôt ad t-nexdem. Acu ara yexdem? Ad yexdem centre de formation. Yenna-k aql-aɣ ad t-nxeddem, i wakken ad d-iniɣ belli la situation attan telha. Ferḥ Asus ad yexdem centre de formation. Les joueurs, ad ten-ixelleṣ ara ad yexdem centre de formation. Ah, cuisinier, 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 déjà, yenna-t lxeḍra ur ttxelliṣen ara, ur ttxelliṣen ara, ad yexdem wagi. Wagi, ḥaca ma ad iɣer ad iqelleb, ad iḥad inadi, iɣer ad yezzenz, ad yexdem centre de formation. Quand même, lameɛna ur tteffret ara aṭas s uɣerbal. Ulac idrimen a Ferḥat. Nuhni tura bwagarasen, ttemɛasan bwagarasen, wala ad d-ifken idrimen. Tura ttnaɣen bwagarasen wala ad d-ifken idrimen. Aql-i nniɣ-ak-t-id. Illa Azlaf, illa Azwaw, illa Yarican, illa le CSA, winna Abu Ǧaɛfer, Abu Ǧaɛfer-nni. Abu Ǧaɛfer-nni, winna Ayt Mulud-nni. Donc, widak, le CSA qqaren, awen-iqqar, nekk nefka-d lkara. Mi tura ad ttnaɣen wigi, tura ad ttnaɣen wigi, akkagi, les actionnaires-agi, wa d-ifken idrimen. Donc, tura nuhni ur sɛin ara idrimen, kullec yebloki. Ad k-qqareɣ a Ferḥat, nniɣ-ak-t-id zgelli-nni, tteklen ɣef yidrimen, la coupe, la finale la coupe de la CAF, u tteklen ɣef yidrimen, la coupe de la Ligue, donc les sponsors-nni diɣen, les sponsors-nni tteklen ad d-afen annect-nni. Finalement, les comptes bloqués a Ferḥat, ulac idrimen. Nuhni, JSK, mačči kan, ma tewwiḍ ar 30 milyar, drus. 30 milyar neɣ 50 milyar, ma tewwiḍ-ten-id drus. I JSK. Tfehmeḍ-iyi-d? Surtout ma tewwiḍ-d les bons joueurs. Drus. Donc, wigi a Ferḥat, amek ara k-d-iniɣ, selḥuyen JSK à l'aveuglette. Anda, win akka i s-yennan, zzawana wana, anda teṣbeḥ dinna. Tfehmeḍ? Tura ma tṣebḥeḍ s wadda, dɣa attan s wadda, ma tṣebḥeḍ d usawen, attan usawen. De toute façon, usawen ur tṣebbeḥ ara a Ferḥat. S les joueurs am widak, s la direction am tagi, JSK, xas ur neṭṭamaɛ ara, nekkni s supporters, tant que mazal la direction-agi, ur neṭṭamaɛ ara JSK ad telɛeb les premiers rôles. JSK, à la fin du championnat, ya Rebbi, ncallah kan ur nettṣubb ara. Ncallah kan ur nxaṭer ar wannect-nni nleḥḥu. Neɣ ma ulac ad nklasi 11e. Fehmeḍ? 11e ara nklasi. Yernu cfu i wul i k-d-nniɣ. Ma teqqim la direction-agi, c'est fini JSK. Ma nniɣ-ak c'est fini, c'est fini. Ilaq tura, ilaq ad nessuni la sonnette d'alarme. Ilaq wigi ad ruḥen. Wigi xaṭer ur d-ruḥen ara Ferḥat ad xedmen JSK, ruḥen-d ad nɣen JSK. Anda yella akk le sérieux-nni, anda yella akk le travail-nni akk i xedmen les jeunes, sɛan la résidence, anda gganen, anda setten, kulci ileḥḥu à merveille. Kulci ileḥḥu à merveille. Nekkni nettḥiri ma ad d-yaweḍ le match, ad nruḥ ad nwali le match n la JSK. Yernu leɛben, yernu c'est des guerriers, l'équipe-nni a Ferḥat c'est des guerriers. Tura bɣan ad, tura a Ferḥat dayen rẓan-tt l'équipe-nni, rẓan-tt. Tura ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ruḥ seqsi ajewwer i k-yehwan, ur yesɛi ara leḥrara ad ilɛeb ɣer la JSK. Win i k-yehwan seqsi deg les joueurs-nni, à part widak i d-wwin nuhni, widak mačči d leḥrara ur sɛin ara. Fehmeḍ? Ur sɛin leḥrara, ur sɛin JSK deg wulawen-nsen, widak i d-wwin la direction-agi tura, les joueurs-nni d-wwin. Ur sɛin JSK deg wulawen-nsen, ur sɛin taqbaylit deg wulawen-nsen, ur sɛin leḥrara. Widak ruḥen bac ad ččaren lǧiban-nsen. Ata acu ara k-d-iniɣ a Ferḥat, nekkni ad nili kan deffir la JSK, axaṭer wigi neẓra belli ulac acu ara d-awin a Ferḥat, ilaq ad nexdem afus deg ufus, ad newwet alamma ruḥen i ddarṭu-agi, ad newwet alamma ruḥen. Parce que neɣ ma ulac akkagi, mačči ass azekka, umbeɛd ad nettlummu, ad nettlummu deg yiman-nneɣ, s les supporters. Ad sen-nini amek ur nxemmem ara bac ad ten-nekkes. Bac ad ten-nekkes. Ilaq tura ara nebdu, ilaq tura ara nebdu amek ad nettxemmim amek ara ruḥen wigi. Nekkini ad k-d-iniɣ sincèrement, nekkini d yiwen, nekkini amek qqaren, les supporters yellan deg la diaspora, ur xdimen ara, surtout ama d l'Amicale, ama d, ebba, les supporters i yellan deg la diaspora, i ixedmen, i iɛawnen l'équipe n la JSK l'année passée. Aql-i nekkini, je fais partie a Ferḥat, cotiziɣ, mais ayen cotiziɣ, amek ara k-d-iniɣ, s lferḥ i cotiziɣ, s lferḥ. Acuɣer? Tamezwarut, llan yergazen warraw n tfamilt i yenkadrin la JSK, u les joueurs diɣ yellan, leɛben s leḥrara, leɛben seg wul, fehmeḍ, leɛben ɣef teqbaylit, fehmeḍ, leɛben seg wul. Donc c'est pour ça, nekkini sɛiɣ leḥrara, diɣen ad cotiziɣ i terbaɛt la JSK. Hata acu ara k-d-iniɣ a Ferḥat a gma, ma d wigi nniḍen, nekkini lukan i yi-d-yini walbeɛḍ ad tkecmeḍ ar stade, ad s-nniɣ ur keččmeɣ ara. Mačči d JSK, ad tt-awiɣ kan deg wul-iw, mais ma ttwaliɣ les darṭu-nni yellan, ikeččmen akk ar daxel stade, ad ttagressin les supporters, fehmeḍ, ad yili meskin usupporter, ad iruḥ ad d-iwali lmatch s nniya-s, ad ixelleṣ abiyi-ines, umbeɛd ad ruḥen ad t-agressin. Tfehmeḍ-iyi-d a Ferḥat? Donc, ay atmaten, nekkni mačči d JSK-agi i neḥwaǧ. Nekkni neḥwaǧ JSK tfamilt, laṣel. Fehmeḍ? Ur neḥwaǧ ara JSK n ubrid. Nekkni JSK nebɣa ad d-tuɣal ar warraw-is, ad d-tuɣal ar laṣel. Ad d-tuɣal ar laṣel. U nekkni diɣen dagi, nekkini personnellement, deg la diaspora, je suis prêt ad cotiser, ad cotiser i JSK, mais ma ṭṭfen-tt warraw n laṣel, ma ṭṭfen-tt warraw n tfamilt. Ata acu ad d-iniɣ. Nekkini bɣiɣ ad, dagi di lɣerba, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef JSK, ma tleɛb la finale, la Coupe d'Afrique, neɣ ad d-tawi la Coupe d'Afrique, nezmer ad nzux, ad nehder, dagi ad nehder. D acu-tt JSK-agi? D acu, tfehmeḍ? Nekkni d acu-agi nebɣa, nebɣa ad d-tuɣal JSK ɣer wannect-agi, a Ferḥat. Nebɣa ad tt-id-nekkes i les dartons-agi. Parce que wigi a Ferḥat ur d-ruḥen ara, parce que wigi a Ferḥat ur d-ruḥen ara ad xedmen JSK. Sincèrement, ur d-ruḥen ara ad xedmen JSK. Wigi ruḥen-d ad nɣen JSK. Atan d'ailleurs tettwalim akk. D'ailleurs tettwalim akk les supporters, akk les supporters, akk d anect i ttwalim. Ur sɛin ara, amek ara k-d-iniɣ, ur sɛin ara l'espoir ar zdat ar JSK. Ulac. Ulac l'espoir. Ma kemmlen akkagi, ulac l'espoir. Tanemmirt-ik a Xalifa, tanemmirt-ik. Mass Yusef Marzuq, kečč d aselway n l'Amicale les supporters de la JSK di Kanada. Est-ce que mazal-ikum ad tqeddcem aseggas-agi i terbaɛt-nneɣ neɣ tjelim les activités? Taggara-agi njeler les activités. Walaɣ-ken abrid n ɛeddan ilḥeq-iyi-d en tant que daɣen ula d nekkini, je suis un donateur de l'Amicale, walaɣ txedmem un bilan. Sincèrement, c'est très positif. Ulac acu ad d-iniɣ, tanemmirt-nwen d'ailleurs à l'occasion, s yisem-iw, s yisem n yimferǧen akk terbaɛt la JSK, tanemmirt-nwen ɣef uxeddim-nni txedmem akka. Tanemmirt, Ferḥat. Donc, c'est ça. Nexdem-d un bilan financier de l'année passée, des activités akk i nexdem deg wass amezwaru, almi neḥbes, almi tdémarri la direction-agi tajdiṭ. Nceggeɛ-it akk i les supporters, neɣ i wid i d-iɛawnen, ma tecwiṭ s wawal ama. On l'a envoyé par courriel. Mais wagi, c'est juste qu'un début, parce que l'année passée, imi démarré, nesɛa tout un projet. Waha Rebbi, lukan i teqqim l'ancienne direction, uma aql-aɣ ad nruḥ un peu plus loin. Juste ad d-rnuɣ kan bac ad sen-iniɣ i werbaɛ-agi yeqqaren akka terẓem JSK, nekkni on avait l'intention ad d-nawi JSK à Montréal. D'ailleurs, nexdem même des démarches, on a négocié avec l'Impact de Montréal, ils ont accepté. Ur newweḍ à une étape anida il nous manquait juste à donner les disponibilités de la JSK. Ad ten-id-nawi ar dagi. Marikan, c'est la même chose. Ils étaient en pleine démarche bac ad awin la JSK ad truḥ. Donc, c'est juste bac ad sen-iniɣ i wid yeqqaren akka terẓem JSK, ad ɛiwden tamuɣli-nsen, ad ruḥen ailleurs, ad rectifin ce qu'ils veulent dire. Ar Fransa daɣen kif kif. Ad ruḥen, il y avait une préparation quand même des centres de formation, de centres pour effectuer des stages. Nexdem, yeɛni, un programme vraiment ambitieux, très intéressant, mais Allah ɣalib, malheureusement, rẓan-aɣ werbaɛ-agi, tura qqaren, ki d-qqaren, qqaren sɛan idrimen, ur zmiren même pas ad soigner un joueur. Il est blessé, ils peuvent pas le prendre en charge. Amek ara tamneḍ yiwen am wagi yesɛa idrimen, yewwi-d idrimen, as-d kan idrimen, neɣ yuker-iten-id, yuker-iten-id, yebɣa ad ten-yawi, neɣ ad ten-yefk i wayeḍ. Donc, je crois pas. Arbaɛ-agi nessen-iten, neẓra-ten, ils sont pas nouveaux. Amek ara tebnuḍ ajdid s weqdim? Deg zik i llan, depuis 2010 neɣ 2011, la décennie truḥ. Muḥ Crif Ḥennaci meskin, ad t-yerḥem Rebbi, yennuɣ akk yid-sen. Yenna-yak le mal de la JSK d Azdaf. Yenna-t-id en personne sur les plateaux de télévision. Comment veux-tu ass-agi ad tesɛuḍ confiance di wagi i k-yebnun la JSK? C'est clair. Arbaɛ-agi usan-d ad tt-rẓen. Ils sont venus pour briser la JSK. Bac ad nɣen la JSK, ur sɛin ara aucun autre objectif. Aucun autre objectif. Ça, c'est clair. Parce que non seulement ur zmiren ara ad bnun, mais hudden ayen yebnan. Ayen i yessawḍen déjà, anda ssawḍen, nuɣal ar deffir tura. On a régressé. Donc, ur d-yeqqim ara, ur d-yeqqim ara avec la, vraiment, tetteddu de plus en plus, Tanemmirt-ik a Yusef. Ouais. Tanemmirt-ik a Yusef Merzuq. Donc, ad nuɣal justement, bac kan nkemmel kan di le même rythme, ad nuɣal ar Jugurta Saɛidun, d aselway n l'Amicale Internationale Supporters de la JSK di tmurt n les États-Unis. Donc, est-ce que sɛeddan nwala-kum txemmem leqdic ameqqran i terbaɛt-nneɣ, netbeɛ-iken, nwala-kum même truḥem ar Cotonou, un groupe de supporters, s les moyens-nwen, bien sûr. Donc, est-ce que saki ad ikemmel leqdic, neɣ amek tettwalim lḥala à votre niveau, bien sûr? Nekkni nexdem juste asmi i d-tekcem la direction-agi tamaynut, tajdidt, yellan akka. Nexdem un Zoom akk i les abonnés-nneɣ, anda i d-usan Zoom, anda i d-nefka le bilan moral, bilan financier, dans la transparence totale, anda d-nxemmem une déclaration avec une vidéo, avec écrit, belli ur nxeddem ara akked wigi yellan akka tura. La direction yellan actuellement, ur nxeddem ara yid-s. Akken i d-nniɣ, mačči la JSK ur neḥmi ara, mais lukan d la direction nniḍen i d-yusan s ṣṣfa, ad nexdem yid-s. Mi nenna-d belli ur nxeddem ara d wigi, c'est bon, nefra-tt di ṛṛay. Parce que ur d-ruḥen ara bac ad xedmen la JSK. Ur d-ruḥen ara. Ur d-ruḥen ara, xaṭer lukan bɣan tarbaɛt la JSK, un bilan positif i yindi, les bilans positifs, kulci les positifs, tuɣal-d lehna tarbaɛt la JSK, ad ǧǧen tarbaɛt la JSK ad tkemmel. Ad ǧǧen le travail i yellan ad yettxemmem ad tkemmel. Donc, ruḥen s tḥermit, ur zmireɣ ara ad sen-fkeɣ confiance i wigi. Ur zmireɣ ara ad ten-amneɣ. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ, c'est impossible. Impossible. Axaṭer le travail i yettxemmen yindi akken dinna, Dda Yusef si Canada, c'est un travail vraiment, c'est magnifique. Netbeɛ tarbaɛt la JSK, armi truḥ ɣer la finale. Nekkni s timmad-nneɣ nruḥ sya ɣer Lbinin, akken nɛawen-iten dinna, nxemmas même dinna tajmilt i Dda Lmulud. Nhegga projet ameqqran, anda nkumasi les abonnements, anda i nebɣa ad nerr tarbaɛt la JSK, d ṣṣeḥ, d arraw-is ara tt-issiḥayen, am Lbarsa, am yiḍ, anda nsekcem des abonnements, anda nettprépari d ṣṣeḥ des stages blocs, ama di Kanada, di Fransa, di Marikan, tarbaɛt la JSK tifi, ur tettraǧu ara ad d-yaweḍ unebdu, ad tɛass anda txedmeḍ. C'est pas, tifi ad d-yaweḍ unebdu, yetthegga stage bloqué. Aya di Marikan, aseggas i d-iteddun di Kanada, donc, sdukki les supporters la JSK, sdukki la diaspora n l'Amicale, sdukki les supporters. Même tura, actuellement, ma yella, mi nnan un joueur-nni yettwablessin, isem-is Boualia, walaɣ-t di Lbinin, qqimeɣ yid-s, qeṣṣreɣ yid-s, mmi-s n tfamit, vraiment, tturebba akken ilaq. Mi ilaq ad t-nɛawen nekkni s l'Amicale, avec plaisir. Ad t-nɛawen s l'Amicale, ad yettṣwani, ad yexdem les soins-ines dans les normes. Ad t-yexdem akken ilaq. Justement, azul, tasemḥit, par la direction. Ma akken i nesla waqila tella la convention akked Qatar, xaṭer l'équipe nationale, waqila ad iruḥ. Mi ma ur iruḥ ara, on est là, ad nkutizi, ad t-nɛawen, ad iruḥ ɣer Fransa, Marikan, neɣ Kanada, bac ad yettṣwani dans les normes. Voilà. Justement, c'est pour juste apporter un point de précision. Ɣef Boualia Koussaïla, d mmi-s n Micli, d amyurar ifazen mliḥ, mliḥ di terbaɛt-nneɣ. Justement, c'est suite à la mobilisation de l'Amicale, d werbaɛ, les supporters de la diaspora, i Lkayes, il est en train d'être réglé d'après les déclarations, bien sûr, la direction, l'équipe nationale va le prendre en charge. C'est suite à la mobilisation de la diaspora particulièrement, atan Boualia va être pris en charge, va être envoyé à Sbétar. C'est la clinique médicale qui a une convention avec l'équipe nationale d'Algérie. Et normalement, tefra pour lui, mais ur tefri ara, la diaspora est prête à l'accueillir, que ce soit dagi di Canada, neɣ di Marikan, neɣ di l'Allemagne, neɣ di Fransa, pour prendre son cas en charge. Voilà, d acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef wawal-agi n Boualia, mais tzemreḍ ad tt-id-tkemmleḍ, Jugurtha, y a pas de souci. Semmeḥ-iyi kan. Donc, ulac deg-s. Donc, akken i d-nenna, nekkni mazal l'Amicale actuellement, dayen, les activités, dayen, gelées, nxeddem l'activité. Mais ma tuɣal-d la direction nniḍen, d Mellal-agi, ma tuɣal-d d Mellal, d Dda Lmulud, avec plaisir ad nexdem yid-sen. Ma tuɣal-d la direction nniḍen ara ixedmen d ṣṣeḥ ɣef la JSK, ad nexdem yid-sen. Mais ma la direction ad d-yasen bac ad truḥ ad terreẓ tarbaɛt la JSK, nekkni ur nxeddem ara yid-sen, ur nezmir ara ad nexdem yid-sen. Nekkni tarbaɛt la JSK, nebɣa ad tt-nwali, nenna-t-id, nebɣa ad tt-nwali am Lbarsa, ad tt-nwali niveau n Tarǧi, Al Ahli, mačči ur xeddmeɣ ara la comparaison nekkini d trebbuyaɛ n Lezzayer. Non, wagi d iswi les supporters. Donc, nekkni negzem-itt d ṛṛay, mais ma yella win yuḥwaǧen gar les joueurs, neɣ win yuḥwaǧen l'Amicale, ur ten-nettaǧǧa ara, ur ten-nettaǧǧa ara, ma ilaq ad t-nɛawen, ad t-nɛawen, ittbisi, ad t-nɛawen avec plaisir. Voilà. Tanemmirt-ik, Jugurtha, tanemmirt-ik. Racid Cerfi, Mass Racid Cerfi, d aneɣmas ameqqran di le mouvement associatif kabyle di Fransa, daɣen membre fondateur de l'Amicale internationale des supporters de la JSK, ilaq ad t-id-smektiɣ. Et c'est déplorable que soit bloqué d'une page akken qqaren gérée par des des supporters, neɣ ẓer d anwa, c'est vraiment déplorable, nous déplorons, yeɛni, le comportement-agi, normalement, a wi yufan, amferreǧ n terbaɛt n la JSK ad yesɛu un comportement exemplaire, si zik tella akka, mada bina ad tkemmel kan akka. Mass Racid Cerfi, thedreḍ-d dinna ɣef Malik Azlaf, justement, parce que yettruḥu yal ass-agi, ǧǧiɣ-t tmerkaɣ-t di ṭṭerf. Malik Azlaf, iḍelli yeffeɣ-d di yiwet n la radio akken, yenna-d nekkni nous sommes prêts à discuter avec Crif Mellal. I t-id-yenna, mačči explicitement, yenna-t-id nekkni, parce que c'est suite à une question anda s-d-nnan belli, est-ce que tu es prêt à t'asseoir avec Crif Mellal pour le bien de la JSK, yenna-ak nekkni nous sommes prêts. Crif Mellal, yenna-ak nekkni ur ttɣimiɣ ara yid-sen. Keččini, d imferreǧ n terbaɛt n la JSK, est-ce que tessawaleḍ ɣer le dialogue neɣ, puisque tenniḍ-t-id lehna, nekkni ur nettkemmil ara akka wigi-agi? Parce que ilaq tifrat, tifrat ilaq ad tili. Ilaq ad tili. Tura, il y a une chose. Nekkini, dans ma vie de tous les jours, aql-in, leqdic-inu, axeddim-iw, aql-in deg l'associatif. D lxedma-w, je suis salarié. Je suis intervenant social. Je ne peux pas dire je suis ingénieur en informatique. Je ne suis pas ingénieur en informatique, a winat. Ur xdimeɣ ara l'informatique. Xedmeɣ intervenant social, ayen yeɛnan akk timsal, le social, depuis 22 ans. D tidet, vous pouvez le vérifier. Mais amek, en pleine émission TQ5, ad d-tiniḍ ingénieur en informatique, et t'as pas fait de, t'es pas ingénieur en informatique, a winat. Déjà, teskiddibeḍ. Ini-yi-d amek ara qqimeɣ azekka d lɛebd amayni. Il n'est pas ingénieur en informatique. Il a le niveau lycée. Il n'a même pas été à l'université. Mais le promoteur immobilier, n'importe qui, ad d-yawi tadrimt, ad yili un promoteur. T'as pas besoin de diplôme pour être un promoteur. Mais ad d-tiniḍ que je suis ingénieur en informatique alors que tu ne l'es pas, sken-d le diplôme. Ma d argaz i telliḍ. Awi-d le diplôme et tu le montres au grand public, aux supporters de la JSK. Ini-t-id, fiche. Je suis en France. Aql-in da. Sɛiɣ le dossier-ines. Ɛelmeɣ d acu-t. Ur izeddig ara. Ur izeddig ara. Il est même, il est très, très, très vicieux. Imi d-yenna Crif Mellal, nekkini ur ttɣamayeɣ ara yid-s, il a ses raisons. Yessen-it d acu-t. Et l'histoire nous a dit, twalam akk les vidéos, twalam les déclarations-ines, am tamezwarut, la déclaration tamezwarut, anida i d-yenna, ay aytmaten, Muḥ Crif Ḥennaci n'est plus le président de la JSK. Umbeɛd yuɣal-d, ay aytmaten, Crif Mellal n'est plus le président de la JSK. Akka cwiṭ kan daɣen ad teslam, ay aytmaten, Yazid Yarican n'est plus le président de la JSK. Hatik texnanasin-ines. Donc tu peux pas travailler, il n'est pas sérieux. Il n'est pas sérieux, tu peux pas discuter. Ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ quelque chose avec des gens comme ça. C'est pas possible. Tella tifranin a Ferḥat. Nekkni nettnadi, on cherche la stabilité, on cherche à trouver des solutions. La seule solution a Ferḥat, i yellan, à tous les supporters de la JSK, que ces gens-là n'ont rien à voir avec la JSK. Tu peux pas discuter avec le diable. Ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ d cciṭan. Ayt Mulud, c'est impossible. C'est impossible, il est têtu. C'est le grand mal de la JSK. Azlaf, Yarica, c'est une marionnette, akken i s-d-nnan kan i ixeddem, wwin-t-id d aqfaf, mais le deux mal, c'est Yazid, c'est Malik Azlaf et Ayt Mulud, Ayt Mulud Ǧaɛfar. Ces gens-là doivent partir, sans concession. C'est-à-dire, il faut mettre fin à la collaboration. Ad ruḥen, ad ǧǧen imukan-nsen, ad ruḥen par la grande porte, neɣ ad ruḥen par la petite porte. Ha-t-an, voilà la seule solution. Sinon, tu peux pas construire avec des gens. Ruḥ, ruḥ ad tebnuḍ ṣṣur, ad d-tawiḍ coiffeur ad k-yebnu ṣṣur. C'est un coiffeur, il n'est pas maçon. Chacun son métier. Pourquoi ttmeslayeɣ, nekk Crif Mellal, je le connais pas, je l'ai jamais vu, hein. Ur t-ssineɣ ara, hein. Ttmeslayeɣ deg téléphone-ines, mais d mmi-s laṣel. Pourquoi? D mmi-s laṣel parce qu'il a relevé le défi. Parce que yerra abernus n Leqbayel f yiri-s. Ça, c'est important. Jamais tafeḍ ala Belqasi i t-id-yesɛan. Donc, tis snat, qui connaît la maison. Donc, il a, ur d-qqareɣ ara, nul n'est parfait. Ur nelli ara akk d izedganen, l'être humain peut faire des erreurs. Mais yerra-d lhiba i JSK. Ça, c'est le point très fort. Yerra-d taqbaylit ar le stade. Yerra-d les familles. Yerra-d igerdan. Yerra-d lferḥ. Ça, c'est très important. Donc, ma yuɣal-d Crif Mellal, ur d-yettuɣal ara kan akka, parce qu'il a une grande expérience. Donc, il connaît la maison. Yeɛlem amek ansi ara s-yekk. Ass-a, nekk ad wen-t-id-iniɣ, ay aytmaten, yiwen ne peut reprendre la JSK dans cette situation. Yiwen ur yezmir. C'est impossible. Le seul homme de la situation, c'est bien Chérif Mellal, Miloud Aïboud, Aziz Khayal. Voilà, parce qu'ils connaissent la maison, parce que d izedganen, parce que sɛan le respect. Qudren tudrin. Attention a Ferhat. JSK d tudrin. JSK, c'est pas la ville de Tizi Ouzou. JSK, c'est pas la ville de Béjaïa. C'est pas la ville de Bouira. JSK d tudrin. Iquder tudrin. Ils ont touché le point fort de la JSK. Ad awin ala leɛnaya n la JSK, ad tikuyat-nsen. Et c'est des gens umneɣ azekka, parce que ça peut pas continuer comme ça, d lekdeb. Ur tezmir ad teqqim liḥala akka, JSK tesɛa deɛwessu, JSK ne peut pas descendre en deuxième division, a wi yufan, tadukli, les supporters, d ayen i je tiens là-dessus, vraiment, ay aytmaten, on s'en fout, ayen i yellan gar-aneɣ, nemgarad deg tiktiwin, mais tikti la JSK tezdi-yaɣ-d, tikti la JSK tejmeɛ-aɣ-d, yat ihi kan ad nejmaɛet pour sauver ce club. Parce que ces gens-là, les putschistes-ayni, les Dalton-ayni, ilaq ad ruḥen. Ilaq ad ruḥen, parce que yewweḍ-d lawan anida a Ferhat, ila ur d-nniɣ ara la violence, mais ilaq ad niqbiḥ. Mačči d la violence, mais ilaq ad niqbiḥ, parce que ilaq ad, ma yeqbeḥ yiwen yid-k, ilaq ad tqebḥeḍ, mais intelligemment. Donc, ilaq ad iɛeddi le message. Ilaq ad iɛeddi le message. Ilaq ad iɛeddi le message. Parce que on peut pas continuer, on peut pas se permettre ad neskiddeb i dderya-nneɣ, i les générations futures. Ad truḥ kan deg lekdeb, ad truḥ kan deg lekdeb, d lekdeb. JSK d tidet, JSK d taqbaylit, JSK d tajaddit, a wi yufan ad teqqim kan akka pour les futures générations. Atan wawal-iw ar da, a Ferhat a gma. Tanemmirt-ik a Mass Racid. Effectivement, la JSK d azamul, la JSK d amezruy, la JSK d ayen icudden akk Leqbayel, la JSK mačči d Tizi Uzzu, mačči d Bgayet, mačči d Tubiret, la JSK n Imaziɣen i merra, win tt-iḥemmlen ikul, d ayen icudden akk ɣef teqbaylit-nneɣ, ɣef tmaziɣt-nneɣ, ayen cekki ur nḥebbes ara ad t-id-nɛawed yal merra. Justement, ad nuɣal ar Xlifa, Mass Crif Mellal di tedwilt-nni iɛeddan yella yid-neɣ daki, di tedwilt Awal-nwen, di Taddart TV, yenna-yaneɣ-d nekkini ur d-ttuɣaleɣ ara la JSK ḥala ma yeldi lkapital neɣ l'augmentation du capital. D tagi i d tifrat, a Mass Xlifa? Wina yesɛa lḥeqq a Ferḥat. Yesɛa lḥeqq, ilaq ad augmenter le capital. Mačči, ad augmenter le capital. Parce que walaɣ iḍelli ciṭuḥ Radio Tiziri-nni, Azlaf, posin-as la question ɣef le capital. Soi-disant, yenna-yas ilaq ad yili, ad yili. Mais il a évité la question-nni. Tfehmeḍ? Yuɣal-d, yenna-yas ad yili l'augmentation, netta yenna-yas direct l'ouverture de capital. Tfehmeḍ? Tura, wigi sɛan idrimen-nsen daxel, les actionnaires-agi sɛan idrimen-nsen daxel. Ama d Crif Mellal, ama d Ɛacur Cellu, ama d, isem-is akken, d Ɛaziz Xeyyal, akken ma llan. Wigi, idrimen sɛan daxel, soit Wagi, pour préciser juste, a Xlifa, wigi la dette i sɛan, ttalasen iṣurdiyen i terbaɛt la JSK, mačči d Voilà. Mais ugin ad ten-skecmen comme idrimen-agi ugin ad kecmen comme des actions. Fehmeḍ? Donc, yeqqim d la dette kan i JSK. D ayen i d-yenna azekka-nni, JSK attan en danger. JSK attan en danger. Fehmeḍ? Bon, lmuhim, Crif Mellal, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, acuɣer ur d-yettuɣal ara? Fehmeḍ? Xas akkagi, xaṭer tɛedda fell-as. Amek i s-tenniḍ, est-ce que Azlaf yenna-d deg Radio Tiziri, comme quoi belli ki poser-as la question, yenna-yas ma tzemreḍ, ass azekka, par exemple, Crif Mellal, txedmeḍ yid-s. Azwaw-nni, c'est un hypocrite. C'est un grand menteur. Ad k-d-sfehmeɣ acuɣer. C'est un hypocrite, c'est un grand menteur. Amek ara yexdem netta d Crif, donc la direction n Crif, or yella l'année passée, yella l'année passée. Acuɣer ur d-yefki ara afud asmi ttkafaḥen weḥd-sen, la direction n Crif Mellal asmi tettkafaḥ? Acuɣer ur d-iruḥ ara, ad sen-yini, lameɛna ula d nekkini aql-i dagi, je suis actionnaire, aql-aɣ dagi nɛawen. Acuɣer d Ɛaziz Xeyyal? Il n'est même pas actionnaire. D Ɛaziz Xeyyal i d-yefkan idrimen. Fehmeḍ? Il n'est même pas actionnaire. Donc, d winna nniḍen isem-is, iɛreq-iyi isem-is, ils sont pas actionnaires, ruḥen-d ɛawnen la JSK. Wala la JSK, au lieu ad truḥ faillite, fehmeḍ? Ad fken forfait, ruḥen-d ɛawnen la JSK. Netta, en tant qu'actionnaire, amek, donc, Crif Mellal yesɛa lḥeqq à 100%. Ini-ak nekk lɛebd am wagi, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ yid-s. Amek ara txedmeḍ d lɛebd yeskiddiben? D lɛebd yeskiddiben. Yesɛedda-tt fell-ak yiwen ubrid, yesɛedda-tt fell-ak wis sin iberdan. Amek ara s-tefkeḍ une troisième chance? Ma tefkiḍ-as une troisième chance, d amḍal ara k-yemḍel, d amḍal ara k-yemḍel la troisième chance-nni. D amḍal ara k-yemḍel. Donc, Crif Mellal, nekkini fkiɣ-as lḥeqq. Il a raison à 100%. Ma d yiwen ukud, azlaf ukud ara yehder, ur tezmireḍ ad thedreḍ yid-s. Acuɣer? Parce que netta ur yeṣfi ara. Lɛebd ur neṣfi ara a Ferḥat, ur tezmireḍ ad temsefhameḍ yid-s. Impossible ad temsefhameḍ yid-s. Twalaḍ anda tewweḍ, twalaḍ JSK amek tella, asmi tella la direction n Crif Mellal, twalaḍ tura, asmi truḥ la direction n Crif Mellal, twalaḍ JSK amek tella tura. Iǧǧa-yas-id Muḥ Crif Xennaci, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi ɛsan-as di lǧennet. Posin-as la question deg yiwet l'émission, nnan-as, ini-as, asmi d-yekcem wagi ɣer la JSK, ini-as JSK qrib tṣub, ini-as ya Laṭif, ini-as wagi le mal de la JSK, c'est bien wagi. Iǧǧa-t, kecmet les vidéos, ad twalim les vidéos. Ad twalim les vidéos n Muḥ Crif, ad t-yerḥem Rebbi. Ad k-qqareɣ le mal de la JSK, d netta lukel d CSA. Wagi ur tezmireḍ ad thedreḍ yid-s a Ferḥat wagi. Wagi impossible. Wagi d axeddaɛ, wagi d axeddaɛ-nni, d axeddaɛ-nni ixeddɛen. Fehmeḍ? Parce que yella uxeddaɛ, yella uxeddaɛ ixeddɛen. Tfehmeḍ-iyi tura? Donc, win yebɣan ad yefhem, ad yefhem. Akid a Xlifa. Ata acu ak-d-nniɣ a Ferḥat a gma kini. Tanemmirt-ik a Xlifa, tanemmirt-ik. Mass Yusef Merzuq, ẓriɣ ur tettɛeṭṭileḍ ara yid-neɣ, donc Mass Yusef Merzuq, la JSK liḥala-is ur tessefraḥ ara. Chaque semaine, qqar balak ad tseggem, balak ad tseggem. Aql-aɣ le championnat est lancé, dayen tamacint truḥ. Quatre résultats, plutôt quatre matchs, quatre résultats, quatre semi-échecs. Donc, tifrat daɣen nesɛa dayen si lǧiha nniḍen Mass Crif Mellal qui est actionnaire di terbaɛt la JSK. Yenna-ak nekkini ur d-ttuɣaleɣ ara ar terbaɛt-agi madam wigi-agi ur ruḥen ara. D acu d tifrat a Yusef Merzuq? Ahat ad tadef tifrat ɣur-k, saki. J'espère. Uqbel ad hedreɣ ɣef tifrat, ad d-uɣaleɣ ɣef le point-agi n Azlaf. Uqbel ad yeffeɣ Crif Mellal, il s'est proposé lui-même, yenna-yas ad wen-d-fkeɣ 5 milliards. Je me rappelle très bien que l'affaire-nni, ḥkiɣ-d Dda Lmulud Ɛibud, ils l'ont invité sur les plateaux. Nnan-as, d'accord, on prend ton argent et tu viens, tu vas participer. Ad d-uɣaleḍ am akken ulac ccek ḍran, mais ad nruḥ sur les plateaux devant les caméras, on va parler. Il a refusé. Yugi. Lɛebd-agi. Lɛebd, ẓer acu yettnadi wagi? Yettnadi la crédibilité. Parce que ur tt-yesɛi ara. Yettnadi l'expertise. Parce que ur tt-yesɛi ara daɣen. Donc, yebɣa ad yeqqim, mais yebɣa ad yawi ara yejjarin, yebɣa ad yawi win yesɛan udem ad négocier avec les sponsors, neɣ avec d'autres compagnies, avec. Donc, ulac laman yis. Ulac laman yis. Yesɛa lḥeqq Crif Mellal ma yugi ad yeqqim ad yehder yis. Tifrat tura JSK tban anda tetteddu. Ma nkemmel akka iban. C'est clair. Quatre matchs, quatre nuls, les problèmes financiers. Tetteddu ad tkemmel. Ass-agi attan 11e, ad taweḍ 18e, ad taweḍ 20, yezmer lḥal, ma nkemmel akkagi, ad teddu la relégation, alors que jamais, jamais teɣli JSK. Donc, d acu-tt tifrat-is? Ccɛeb tura nekk ad d-greɣ tiɣri i ccɛeb, i le public, i les supporters, les vrais supporters de la JSK, wid i tt-yettawin deg wul, ad d-gren tiɣri, ad d-gren, ama s wawal, ama s les vidéos-agi, ama s, quel que soit pour intervenir, parce que c'est un cri d'alarme. C'est vrai, c'est très grave, anda tetteddu JSK, c'est vraiment très grave. D'accord, dagi zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Yusef, tanemmirt-ik mi tqebleḍ lɛerḍ-agi-nneɣ. Donc, ncallah, nessaram ad tiliḍ yid-neɣ di tedwilin tiyaḍnin, anda ad nehder ɣef ddabex n uḍar, ad nawi awal, certainement ɣef terbaɛt n la JSK. Tanemmirt-ik. Mass Racid Cerfi, srid si Paris. Donc, niweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi. Nenna-d belli la JSK, elle va pas bien. C'est en danger. Neẓra belli à chaque fois neqqar-it-id, nessaram ad d-tuɣal, nessaram ad d-tuɣal, mais ur nwala ara attan ad d-tuɣal. Ad tettkemmil deg ubrid-nni n le début de saison, c'est-à-dire vers le bas. Nugad kan ad taweḍ ɣer, ad tuɣal, ad taweḍ ɣer les positions-nni anda tella avant 2016, 2017, 2018, plutôt 2015, la relégation, bɣiɣ ara kan ad taweḍ ɣer sers-nni. Mais en attendant, nekkni s les supporters, neɣ s wigad iḥemmlen akk tarbaɛt-nneɣ, d acu i nezmer ad nexdem? Justement, asirem n JSK a Ferḥat, c'est la diaspora. C'est la diaspora, ɛla xaṭer nesɛa plus de moyens, de liberté. Ad truḥ ad tuɣal ḥama d ɣur-neɣ, donc. Donc, ad truḥ ad tuɣal ama d ɣur-neɣ, xaṭer liḥala n tmurt ur tessefraḥ ara. Tuɛer mliḥ teswiɛt, tcudd teswiɛt mliḥ, mliḥ. Iɣallen n laman, yeɛni, tamurt ur tessefraḥ ara. Donc, ad tuɣal alma d la diaspora. La diaspora kabyle tɛedda 3 imelyunen. Tɛedda 3 imelyunen à travers le monde, hein. Ama di l'Europe, ama di Lkanada, ama di Marikan. Donc, yella usirem, asirem n JSK, c'est sa diaspora, c'est ses supporters de la diaspora. D acu nezmer ad nexdem? Nezmer kan ad nettnejmaɛ, ad nettemlil way gar-aneɣ pour faire des groupes de réflexion, comment trouver les meilleures solutions, les meilleurs, yeɛni, iswiyen i ilaqen, iɛejlen pour sauver cette JSK. S wacu? Ama s les moyens n tedrimt, ama s les moyens de pression, nezmer ad nexdem, ad nili en tant que collectif du monde entier, de la JSK, pour faire pression à ces gens-là. Ama s tedrimt, ama s wayen nniḍen, ama s les déclarations, ama s les médias, parce que ilaq ad nruḥ ɣer les médias, ilaq ad nemmeslay, am akken i d-nemmeslay ass-a, a wi yufan ad ilint tedwilin nniḍen, yal tamnaḍt, ama di Fransa, ama di Lkanada, ama di l'Afrique du Sud, ama di l'Angleterre. D'ailleurs, le travail-nneɣ, en tant que supporter, c'est d'aller chercher aytmaten-nneɣ i yellan en Angleterre, en Belgique, en Allemagne, en Afrique du Sud, belli ad tili cette guerre médiatique i d-iwi ad nexdem. Ça, c'est un moyen de pression. Umbeɛd, ad nessiweḍ ad nejmeɛ akken ma nella en tant que supporter de la JSK, c'est un comité de crise pour imposer notre, ilaq ad tili tikti, hein, ilaq ad tili intelligemment. C'est, nekkni d les supporters, d imferǧen n talwit, mačči d imferǧen n umennuɣ. Amennuɣ i JSK, amennuɣ i JSK. On n'est pas agressif, on est des gens de paix, mais nḥemmel tidet, nḥemmel tezdeg, nebɣa cette JSK ad tuɣal ar wakken i tella, ad tuɣal à sa grandeur, ad tuɣal ar umkan-is. Il peut pas rester comme ça. JSK, c'est pas un club de quartier. C'est pas un club de, c'est sur le plan continental. Même il est classé sur le plan mondial, waqila, il y a une étude qui a été faite, JSK tella deg le top 10. Tella deg le top 10 mondial. Donc, on l'a fait une fois sur TQ5, d'ailleurs, ça a été prouvé. Donc, mon appel à moi, c'est de déclochardiser la JSK d'aujourd'hui. Parce qu'il y a une clochardisation qui s'installe. Il faut la déclochardiser, la JSK. Ad tt-nettoyer bien comme il faut. Wa d-uɣalen warraw-is, arraw-is iḥurriyen. Arraw-is iḥurriyen llan, ils existent. Ama di tmurt, ama di la diaspora. Parce que ass-a, mlaleɣ-d nekkini, mlaleɣ-d imferǧen n la JSK à Paris, crois-moi, JSK tleḥḥu deg idammen-nsen. C'est incroyable. J'ai vu des photos de la Coupe d'Afrique i d-wwin de Lusaka. Yessken-iyi-d les photos. Yenna-d a mmi-s tmurt, yenna-d nekkini, yenna-d j'ai tout, yenna-d ad k-d-fkeɣ akk les dossiers. Yenna-d on peut pas rester comme ça. Ay aytmaten, en tant que fondateur de l'Amicale, neɣ comité des supporters, neɣ les supporters, kunwi i d-yettmeslayen dans les médias, faites quelque chose pour JSK avant que ça soit trop tard. Donc c'est un appel du cœur à tous les vrais supporters de la JSK. On ne peut pas rester comme ça, les bras croisés, ad neǧǧ yal, tous les jours, ad nettwali ça descend, ça descend, ça descend, ça descend, jusqu'à quand ? Donc, c'est les actes, ay atmaten. Nekki, je lance un appel à toutes les bonnes volontés. Moi, je suis bénévole, je suis volontaire. Ad ǧǧeɣ lecɣal-iw, mais c'est pour la bonne cause. I uzekka, i dderya-nneɣ, i dderya-nwen, et à toute la Kabylie. Voilà, atan usirem, a Ferhat. Tanemmirt-ik a Mass Racid, tanemmirt-ik i tiɣri-agi i d-yusan seg wul imferǧen n terbaɛt n la JSK di rebɛa tɣemmarin n ddunit. Ilaq ad tili lḥaǧa, ilaq ad nexdem lḥaǧa. Justement, Jugurtha Saïdoun, akken t-id-nniɣ i Mass Racid, nniɣ-as tura la JSK attan elle tire vers le bas, ad telḥu d akessar. En même temps, ça, d'un autre côté, Mass Chérif Mellal, avec sa bonne expertise, ur yebɣi ara ad yuɣal tant que wigi-agi llan akka. Donc, d acu d tifrat i tettwaliḍ keččini i terbaɛt-agi-nneɣ? Bac ad tt-id-nessufeɣ seg umḍiq-agi anda tella. Bon, tizwara, akken i d-tenniḍ, la JSK tetteddu ar unat. Nesɛa nekkni yiwen, nekkni s Leqbayel nesɛa yiwen wugur, ur nceffu ara. Axaṭer lukan nceffu, akken i s-yenna akken Ayt Mangellat, Lewnis Ayt Mangellat, yenna-as kulci nettwali-t, neggumma ad necfu. Neqqar d ddunit-nneɣ d zzher diri-t, mi nesruḥ talwit fell-as ad nettru. Donc tella talwit-nni, uqbel déjà ad d-iruḥ Mellal, nella di twaɣit. Tawaɣit-nni, nekkes-itt les supporters de la JSK, s la direction, ma d Mass Mellal, d Ɛibud, Xiyal, d Ɛacur. Syin tuɣal-d talwit. U talwit-nni akken ur ɣ-teɛǧib ara talwit-nni s les supporters. Nuɣal nḍegger talwit-nni. Tura diɣen ilaq ad nettru, tura nettru axaṭer truḥ-aɣ talwit-nni. Donc nuɣal, lukan nesmeḥsis i teqbaylit, nesmeḥsis i inaẓuren-nneɣ, tif ur tettaweḍ ara la JSK ar wayen yellan tura. Ur tettaweḍ ara la JSK. Mais ma d l'ouverture de capital-agi, yesɛa lḥeqq ad yili l'augmentation de capital, ad yili l'augmentation de capital, u akken i d-yenna Mass Racid Cerfi, ilaq ad ruḥen wigi. Ad ruḥen, ur ruḥen ara bac ad ruḥen. Mais ma d isem-is, l'augmentation de capital, ilaq ad tili une charte. Avant neɣ après, ad tili une charte. Axaṭer, ilaq ad tili une charte, axaṭer tura ass-agi ma tettwaliḍ tarbaɛt n la JSK, atni d arraw-is ur yeɛben ara. Atni d taqbaylit-nni truḥ. Atan lxalat-nni akk les supporters ruḥen akken ulac. Donc, ad tili une charte. La priorité, les joueurs, la région. Akk la priorité. La deuxième chose, ad tili tmaziɣt teqbaylit akken i tella akken ɣef imayuyen. Wid ad d-yasen ad ɣren tamaziɣt, ad tili une charte daxel terbaɛt n la JSK, s wazekka ma yella l'augmentation de capital, ur nettagad ara. Ma yebɣa ad iruḥ yiwen di Qatar, yeṭṭef-itt, yeṭṭef-itt. Ass-agi di Lbarsa, ma ur telliḍ ara parti n Catalan, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ à la présidence n Lbarsa. Ma ur teqqareḍ ara la Catalan, ur tleɛɛbeḍ ara Lbarsa. Ass-agi bac teggeḍ dagi. Donc, wigi ḥuccen akk ayen akken yettwaxdem akken. Nella neqqar-it-id indi, neɣ ayen commencé tẓerreb la JSK, tẓerreb tebḥirt-nni. Tura wwḍen-d wigi, wid ikeččmen akken ar tebḥirt, ɣḍin ẓẓerb-nni, kecmen i yifal, regwin tibḥirt, kulci iregwi. Donc, nekkni nessusem, akken i d-yenna kan Dda Racid, ilaq ad nuɣal les supporters, ad nuɣal ad tt-nẓerreb akken i nebɣa kan, ad tuɣal c'est bon. Ur nettkay ara, xaṭer ur nettkay ara même ɣef les sponsors, neɣ ɣef finat, ɣef la société nationale. Mačči la société nationale. Y a pas de, tura ma tettwaɣ tmurt di kullec, tezmer ad tili, ur nettkay ara ɣef la société nationale. Nettkay ara ɣef la société nationale. S wazekka, ad teḥbes, ad teffeɣ faillite la JSK. Donc, d arraw-is kan i izemren ad tt-refden s les abonnements, 4, 3 millions di le monde, 4 millions, ma 500 000 personnes kan i d-neqqar akken ay abonnés, ma 30 euros, na 30 dollars kan i ccher, aql-ik di 500, aql-ik 1 million 500 000 ad d-ikecmen i la JSK. Donc, c'est le moment ad neddukit, ad neǧǧ la JSK, u ad tili la stabilité-nni, axaṭer c'est la stabilité i d ṣṣeḥ. Ma ulac la stabilité deg idrimen, ur tezmir ara. Xas ad d-yuɣal Mass Crif Mellal. Mais ma ulac idrimen, la stabilité deg idrimen, ur tezmir ara ad ijiri. Ur tezmir ara ad ijiri. Donc, il faut la stabilité. Ilaq ad tili la stabilité. C'est bon, la JSK tuɣal, c'est bon, tesɛa idrimen, tleḥḥu, tfonctionne, tleḥḥu am le Barça, neɣ am Milan. C'est ça, donc, tadukli uqbel ad ifat lawan. D aya. Tanemmirt-ik a Mass Jugurtha Saɛidun, aql-ik yid-neɣ si Philadelphie, si les États-Unis. Donc, ad nuɣal ar Ḥamed Xalifa Ḥdadi. Terbeḥ la JSK, ussan-is ur sefraḥen ara. Les procès ad leḥḥun, chaque jour il y a un procès qui est reporté. Malheureusement, ulac une décision définitive, parce que ad yili un dénouement heureux i terbaɛt-nneɣ. Donc, en attendant, amek tettwaliḍ tura, amek nezmer ad nessufeɣ tarbaɛt la JSK si la situation-agi? Ferḥat, tarbaɛt la JSK bac ad teffeɣ deg la situation-agi, ilaq d arraw-is ad tt-id-yessufɣen daxel-agi. Ilaq d arraw-is. Ay ttfehmeɣ, mačči kan des supporters. Normalement, kra n wanda yella uchanteur, kra n wanda yella l'acteur kabyle i iḥemmlen la JSK, ilaq ad teɛnu temsalt. Ilaq ad ixeddem, ilaq ad ihedder ɣef la JSK, ɣef wayen i iḍerrun deg la JSK. Ilaq ad iger iman-is. Tfehmeḍ? Parce que ula d netta, il est concerné. Am nekkini, en tant que supporter, am netta, en tant que chanteur. Yesɛa lɣaci yid-s, tfehmeḍ? Tabaɛen-t lɣaci, ma iger-d uchanteur-nni, lɣaci-nni ad t-tebɛen. Tfehmeḍ? Ad t-tebɛen, ad t-tebɛen, comme quoi la JSK attan en danger. Ilaq annect-agi, ama d les acteurs, ama d, amek ara k-d-iniɣ, ama d les chanteurs. Ilaq, on est tous concernés. Kra n wayen yellan deg tmurt taqbaylit, ama di Lezzayer, ama deg rebɛa tɣemmar n ddunit. Akka i s-yenna Lwennas, ad t-neqsed, ad t-nesseḥḍer. Ilaq d arraw-is kan ad d-yerren JSK ar laṣel-is. Axaṭer ma neǧǧa-tt, xaṭer ma arraw-is ǧǧan-tt, ur yezmir ad d-iruḥ walbeɛḍ ad ikafeḥ fell-as a Ferḥat. Impossible. Ilaq d arraw-is kan ad ikafḥen fell-as. D acu, amek ara k-d-iniɣ, s tegmat, tfehmeḍ, tili tegmat, s ṭubat n lxaṭer, mačči s la violence, tfehmeḍ, mačči s la violence. Nekkni dagi, aql-aɣ dagi ad nqeddec bac ad nessaki akk atmaten-nneɣ, comme quoi JSK-agi d taqbaylit, mačči kan c'est une équipe de football, d taqbaylit, d kullec, tfehmeḍ, d tazemmurt, d kullec, kullec. Tfehmeḍ, kayen yeɛnan deg tmurt taqbaylit a Ferḥat, JSK tella deg-s. Alors nekkni ilaq ad nili kan deffir-s a Ferḥat, nekkini un message kan ara d-fkeɣ akk les supporters n la JSK, deg rebɛa tɣemmar n ddunit anda llan, ad nruḥ pacifique, bac ad ruḥen les dartons-agi. Bac ad ruḥen les dartons-agi. Axaṭer akkagi a Ferḥat, ad JSK attan en danger parce que ur d-tuqiɛ ara. Tura lukan ruḥen-d, ṭṭfen JSK, xeddmen, bɣan lewqam i JSK. Maɛlic, ad nessusem a sidi. Mi ruḥen-d ad nɣen JSK a Ferḥat, ur d-ruḥen ara ad xedmen JSK wigi. Wagi aql-i nniɣ-ak-t-id, ad k-fkeɣ a Ferḥat. Ma qqimen les dartons-agi, ma teqqim la direction-agi illégale, ma teqqim la JSK, cfu-k-id, ad k-fkeɣ arma d la fin décembre. Les joueurs ad fken forfait. Parce que ur ttuxellṣen ara. Ur ttuxellṣen ara les joueurs a Ferḥat. Ur ttruḥun ara les joueurs ad leɛben. Parce que oui, meqqar asmi la direction chef mellal, c'est vrai, il y a des joueurs ur ttuxelleṣ ara, mais netta yesɛa le savoir-faire amek ara yeṭṭef l'équipe, amek i d-yewwi idrimen, amek i d-yewwi idrimen, tfehmeḍ-iyi-d? Netta yesɛa le savoir-faire. D'ailleurs, les joueurs-nni, d'ailleurs, l'équipe-nni telɛeb 53 matchs a Ferḥat i telɛeb. Wigi akken kan leɛben rebɛa les matchs, les résultats ulac, idrimen ulac, yernu tella, yernu, amek ara k-d-iniɣ, tella une différence gar les joueurs, ttfavoriziyen widak i d-wwin nuhni, wid yellan daxel la maison, meḥsub ma ad d-iniɣ, les joueurs, ayen at le club, widak rran-ten, widak ḥuzen-ten de côté. Fehmeḍ? Ḥasen-ten de côté. Donc, amek ara d-tiniḍ wigi ruḥen-d ad xedmen? Ur yettili ara ṣṣfa deg la JSK. Ilaq tura ara nebdu bac les dartons-agi ad ruḥen. Wigi JSK mačči d amkan-nsen. Amkan-nsen yella anda, teẓriḍ anda yella. Mačči d JSK i d amkan-nsen wigi. JSK tesɛa arraw-is, tesɛa arraw n tfamilt, d arraw n tfamilt-is kan ara ikemmlen leqdic-nsen. Axaṭer ma twaliḍ a Ferḥat, le bilan-nsen, agad Rebbi deg 3 ans, leɛben la finale la Coupe de la CAF, u leɛben, wwin-d la Coupe de la Ligue, u leɛben, qad wwin le championnat, la finale la Coupe d'Algérie, Annect-agi, a Ferḥat, s usi d-iruḥ, iruḥ-d akk s lxedma, a Ferḥat. Iruḥ-d s sérieux, iruḥ-d s la discipline, iruḥ-d s lxedma, iruḥ-d s kullec, a Ferḥat. Iruḥ-d s lemqadra. Iruḥ s lemqadra. La direction tqadar les joueurs, tqadar les joueurs, diɣ tqadar la direction. A tura a Ferḥat, c'est de l'anarchie. Tura a Ferḥat, JSK tuɣal à la rue. Ma twaliḍ yiwen uvoyou dinna, ad d-ikcem ar daxel stade, ad ihedder i les joueurs. Amek ara yconcentré ujoueur i le match ad d-iteddun? Ur yettconcentré ara a Ferḥat. Ad yettxemmim kan i les menaces-nni yesɛa daxel stade. Tfehmeḍ-iyi? Donc, JSK, amek ara k-d-iniɣ, kra n wayen tebna la direction n Crif Mellal, tuɣal temḥa akk, temḥa akk, ḍeqqren-tt arma d anda akken tella zik, a Ferḥat, am asmi akken qrib ad tṣubb, am akken keččmen s ijenwiyen ar daxel stade, ar wannect i tuɣal JSK tura. Tura, d ayen i wen-d-nniɣ zgin, JSK attan en danger. Ay atmaten, a les supporters, a les vrais supporters de la JSK, ara wen-nhedder, attan JSK, attan en danger. Ilaq ad nekkret, ad nekkset les dartons-agi. Mais d acu pacifique. Ilaq ad naf tifrat, amek ara nexdem ad ruḥen wigi. Parce que wigi d-ruḥen ad xedmen i JSK a Ferḥat. Wigi ruḥen-d ad meḍlen JSK. Déjà atan bdan-tt, bdan qqazen-as. Nekk a Ferḥat a gma awal-iw ar dagi, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ, wagi d lmessage-inu. Tanemmirt-ik a Xlifa, tanemmirt-ik. Ma yella nesla ṛṛay n Mass Racid Cerfi d win n Jugurtha Saydun d win-inek, nezmer ad nesla belli Mass Racid ak-iqqar ilaq tifrat ad tuɣal la diaspora, ma d Mass Jugurtha yenna-yak ilaq ad n-créer un processus pour maintenir une stabilité financière, ma d keččini ad tessawaleḍ i les acteurs de la société civile, mouvement associatif, les artistes, les chanteurs, et cetera, i wakken ad hedren ɣef terbaɛt-nneɣ, i wakken ad hedren ɣef la situation n terbaɛt-nneɣ. Aya balak d wigah-agi ad d-isuffɣen, d ṛṛayat-agi d-isuffɣen tarbaɛt-nneɣ seg umḍiq-agi anda i tella. Niweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi, ad wen-fkeɣ kan juste rapidement awal aneggaru. Mass Racid Cerfi, awal-ik aneggaru. Acu ara wen-d-iniɣ, tanemmirt i tedwilt wass-a, tanemmirt i kečč a Ferḥat, tanemmirt i gma-tneɣ Xlifa, Jugurtha di Philadelphie, Yusef Merzuq, aselway l'Amicale Canada. C'est des émissions i ilaq ad ilint. Ilaq ad yili umeslay, ilaq ad iɛeddi lmessage. Ala xaṭer imferǧen ttwalin aṭas les réseaux sociaux. C'est-à-dire, yal yiwen ad d-yini tamsalt-ines. Mais un média respectable, am Taddart TV, am TQ5, am Radio Tiziri, am les médias nniḍen n teqbaylit, ttawin-d inebgiwen n lḥerma, s wulawen-nsen i d-ruḥen ad d-mmeslayen. Donc, c'est très, très important ad ilint tedwilin am ti, belli les supporters-nneɣ ad d-tkewlen pour s'organiser autour de ce club. Yeɛni, ur nettaǧǧat ara ad ilin à la minute près, ad ilin ɛelmen s l'évolution de la situation. Parce que, attention, ça s'aggrave mliḥ, mliḥ. Illa aṭas, aṭas temsalin ur s ur neɛlim ara. Parce que, alukan llant des émissions comme ça, tizedganin, ur tufiḍ d acu, nekkni d ulawen-nneɣ kan i ɣ-d-iwwin. Il est minuit deg Fransa. Donc, imi d-usiɣ s lferḥ ameqqran, i d-usiɣ, usiɣ-d s wul-iw, ur d-usiɣ ara ad rẓeɣ gma, usiɣ-d ad bnuɣ, usiɣ-d ad nettoyiɣ, usiɣ-d ad dénoncer. Parce que ma walaɣ lefsad ur d-hdireɣ ara, ça veut dire je suis complice. Je suis complice deg wannect-nni. Donc, ad ilint tedwilin a Mass Ferḥat, ad ilint d'autres émissions dans les différents médias, on s'en fout, c'est pas grave. Ad nruḥ akkit yal les médias i ɣ-d-isawlen, ad nruḥet, ad d-nemeslayet, ad d-nawi isallen izedganen i yimferǧen-nneɣ, parce que on est très nombreux. Aṭas imferǧen i ttwaliɣ deg berra, di lqahwa, di ssuq, ur ɛlimen ara, parce que aṭas ur ɛlimen ara, ur ttwalin ara. Donc, ils ont le droit de savoir leur club de cœur, anida i yelḥeq. Donc, yella usirem, il faut pas lâcher. Yečča-yaɣ-d wul-nneɣ, aql-aɣ nettwajreḥ, mais en même temps, on a la tête sur les épaules, parce que numen azekka ad d-tuɣal JSK ar imawlan-is, et cette expérience, ad tili, c'est une expérience, ça servit d'expérience, belli ad tuɣal JSK, am akken i tella les années en 1946, les années 70, les années 80, tiqbucin akk i d-wwin, ad tuɣal akkenni, il y a un exemple à suivre. D acu l'avantage i tesɛa JSK? Arraw n la JSK, la diaspora, ǧehden mliḥ. On est très, très nombreux. Zemreɣ ad k-d-iniɣ a Ferḥat, dans tous les clubs en Afrique, la JSK i yesɛan une puissance à la diaspora. C'est une puissance. Tezmer ad tili, am akken i d-yenna Jugurtha, une puissance financière. Nekkini, je vais pas y aller à Jugurtha à 30 euros par mois. Je vais y aller à 1 euro kan par mois. 1 euro par mois, mais 1 million, ça fait 1 million d'euros par mois. 1 million d'euros, c'est énorme pour la JSK. Avec un prélèvement automatique i xedmen waytmaten di Marikan, avec une haute technologie, on peut y arriver. Parce que ad nesdakkel akk tamusni-nneɣ, tamuɣli-nneɣ, on va y arriver. Nezmer le club-ayi ad d-yuɣal à les supporters, ar warraw-is, am akken i d-yenna Xlifa, d arraw-is ara t-ifinansin, d arraw-is ara t-idiriǧin, d arraw-is ara t-ijirin. On n'a pas besoin de société nationale. On n'a pas besoin de sponsor. Un sponsor, ma iruḥ-d, ad d-iruḥ en tant que supporter de la JSK, ma yebɣa ad d-imudd, ad d-imudd, il y a pas de souci. Mais la puissance financière, le savoir-faire, nesɛa des ingénieurs, nesɛa des techniciens, en tant que supporter de la JSK, ilaq ad nessiwel, ilaq ad t-id-nawi, d ayen i d-nniɣ, tidwilin am ass-a, a Ferḥat, a wi yufan, azekka, ad nessiwel, on va inviter d'autres personnes, des supporters de la JSK, autour d'un débat, en émission comme ça, enregistrée, pour montrer au public de la JSK, aux supporters, aux vrais supporters, ha-tt-an la JSK, ha-tt-an la vraie JSK. Donc, c'est un devoir. C'est un devoir i teqbaylit. C'est un devoir et le slogan de la JSK. On doit le faire. Donc, c'est un appel du cœur. Ay aytmaten, mazal asirem, gardez la tête sur les épaules, gardez la tête froide, ur ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel, ilaq ad d-nerr JSK. Ilaq ad ruḥen, ad ruḥen lɛibad-ayni qui n'ont rien à voir avec le sport, qui n'ont rien à voir avec la culture, qui n'ont rien à voir avec le football. Ad ruḥen kan, ad ɣ-d-ǧǧen JSK-nneɣ, ad nuɣal ar uxxam-nneɣ, axxam n la JSK, ad t-ngerrez, ad t-nẓerreb, u ad s-nexdem ttawil i uzekka. Donc, tanemmirt i tnubga wass-a, a Ferḥat, tanemmirt i Taddart TV, ḥuddu ḥunu fell-awen, et tanemmirt i yinebgiwen-nneɣ. Tanemmirt-ik a Mass Rachid Cherfi, tanemmirt-ik. Effectivement, la JSK teḥwaǧ des gens qui sont attachés à nos valeurs, aux valeurs du club-nneɣ, ama d taqbaylit, ama d tamaziɣt, ama tout ce qui est rattaché ou en lien avec notre culture. Tanemmirt-ik tikkelt tis snat, imi tqebleḍ lɛerḍa-agi-nneɣ, ncallah ad tiliḍ yid-neɣ di tedwilin i d-iteddun. Mass Jugurtha Saɛidun, d aselway n l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK di tmurt n Marikan, d yid-neɣ si Philadelphie, awal-ik n taggara, ma ulac aɣilif. Ad d-iniɣ tanemmirt a Ferḥat, tanemmirt i Taddart TV. Ad d-nini tanemmirt akk wid iqeddcen, ama TQ5, ama d Farid, wid akk ixeddmen les lives, aṭas yid-sen, mačči d yiwen t-id-nadder. U ad d-nini nekkni ma d-nettmeslay ɣef la JSK, tout ça dans la, d aya, nebɣa kan la transparence totale, u mačči d uqbiḥ ad neqbeḥ neɣ ad nessawal la violence, xaṭi, dans la transparence totale, aql-aɣ di tmurt la liberté, donc ad nehder dans la transparence totale, mačči d yiwen ad k-yinin d acu i ilaq ad thedreḍ neɣ ad thedreḍ ara, mačči nerwi-d ɣef la dictature bac ad nexdem, bac ad k-yini yiwen amek ad thedreḍ dagi. Non, c'est la transparence totale, c'est la transparence, l'essentiel ur nreggem yiwen, ur nqebbeḥ yiwen, nessaram lxir i terbaɛt la JSK, ad d-greɣ tiɣri akk i les supporters de la JSK, i l'Amicale Internationale, les artistes, akk les chanteurs, wid akk yebɣan akken la JSK ad tuɣal ar anda tella, ad ndukkel, ad nexdem, ẓriɣ ara, un séminaire spécial neɣ pour sauver la JSK, pour créer ayen akka i d-nemmeslay akka, la stabilité financière i terbaɛt la JSK, c'est très, très important. U tanemmirt i Xlifa, Dda Racid, d Yusef, u tanemmirt-nwen ar tikkelt nniḍen, ncallah. Tanemmirt-ik a Mass Jugurtha Saɛidun, nessaram daɣen ad k-id-nawi di tedwilin tiyaḍ, ad d-nawi ameslay ɣef terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Ad uɣaleɣ kan di taggara ɣer Mass Xlifa Ḥeddadi, d imferrej tarbaɛt n la JSK, d win iḥemmlen la JSK seg wul-is. Yal tikkelt ma d-nawi ameslay ɣef la JSK, nettawi-t-id, parce que yessen axxam n terbaɛt n la JSK. Awal-ik n taggara, a Mass Xlifa. Bon, Ferḥat, awal-iw n taggara, ad k-iniɣ tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i leqdic i txedmeḍ, vraiment, tbujiḍ dagi, aynat, quand même, ẓriɣ leqdic i txeddmeḍ. Ad d-iniɣ diɣen, ad d-neckeṛ diɣen gma-tneɣ Murad Ayt Ɛebdelmalek, akked gma-tneɣ Farid, i ixeddmen da leqdic lɛali. Mebla ma ttuɣ weltma-tneɣ Tinhinan, ussan iɛeddan diɣen, akked tlawin-nni akka i d-yettalin deg les lives, vraiment, c'est un plaisir. D tagi d taqbaylit, d tagi d la JSK. Ma twaliḍ tameṭṭut tesɛa amkan-is, tesɛa amkan-is deg wannect-agi, donc, d tagi d la JSK, d tagi d taqbaylit a Ferḥat. Ad s-iniɣ i Dda Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad s-iniɣ daɣen i Tjigurṭa akked Yusef, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa diɣen. U mazal leqdic ad ikemmel. U aql-aɣ dagi, nekkni nenna-d ad neqdec, u mazal ad neqdec, arma tuɣal JSK ar warraw-is, ar laṣel-is. U tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Mass Xlifa, d ayen i nessaram, ad d-tuɣal terbaɛt-nneɣ s amkan-is, ad d-tuɣal s arraw-is. La JSK d tagi, la JSK, la JSK d argaz, d tameṭṭut, d ilemẓi, d amɣar. Nḥemmel akk tarbaɛt-nneɣ, d ayen i icudden les valeurs, les valeurs n taqbaylit, les valeurs n tmaziɣt, u d ayen akken yeǧǧan ad netbeɛ tarbaɛt n la JSK, aql-aɣ yid-s alamma d taggara. U tanemmirt-nwen tikkelt tis snat, Mass Racid Cerfi, Mass Xlifa Ḥeddadi, Mass Jugurta Saɛidun, d Mass Yusef Merzuq i iruḥen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Kenwi i d-itabaɛen lawan-agi Taddart TV, qqimet yid-neɣ di ttiɛad, ad d-lḥunt tidwilin nniḍen ddurt i d-iteddun. Ar timlilit. Tanemmirt.